Maluk sira, hanesan ita hotu hatene, ohin STL Televizaun no Rádiu kompleta ona ho idade 12. Hanesan mós labarik ida ne'ebé hakat daudaun ba vida joven, maski hasoru dezafiu barak, maibé nafatin eziste hodi habelar informasaun ba iha sosiedade. Ho nune'e iha ona oradór ba semináriu ho tópiku Dezafius no Perspetiva Ekonomia iha Situasaun COVID-19 nian. Maka CEO Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, Señór Presídio Sousa, no mós dosente Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Señór Januário Correia. Ho respeitu, ami konvida mós moderadór ba semináriu ohin loron nian, Señór Sisto Mendonça, halo favór hola fatin iha oin. Tuirmai, ami entrega tempu ba moderadór atu modera prosesu semináriu ida-ne'e to'o nia rehan. Tempu no fatin ami fó. Tes. Di'ak. Obrigadu ba oportunidade ne'ebé maka MC fó mai ha'u atu lidera ita-nia semináriu iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e. Molok atu hahú ita-nia semináriu, ha'u-nia respeitu ba ita-nia oradór na'in-rua, CEO BNCTL, Señór Brígido de Sousa, ha'u-nia respeitu mós ba dosente Fakuldade Siénsias Sosiais husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Januário Correia, ha'u-nia respeitu. Ha'u-nia respeitu mós ba estudante sira husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Universidade da Paz, Universidade Dili, no mós IOB. Ha'u-nia respeitu mós ba partisipante sira ne'ebé maka hola parte mós iha semináriu dadeer-saan kmanek ida-ne'e. Atu koñese di'ak liután ita-nia oradór na'in-rua, mai ita asiste lai vídeo badak, biografia husi ita-nia oradór na'in-rua. Mai ita asiste hamutuk. Tékniku. Biografia badak oradór atuál CEO Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, Brígido Sousa, ho background edukasaun bankária husi Institutu Bankáriu Indonézia, ho espesialidade edukasaun bankária. Iha fulan Agustus tinan 1990 to'o tinan 1999, sai hanesan responsavel ba Departamentu Kontabilidade iha Dili no Baucau, iha Bank Pembangunan Daerah Timor-Timur. Iha tinan 1999 to'o tinan 2001 sai hanesan jerente finance iha Care Internasionál. Iha tinan 2001 to'o tinan 2009 sai hanesan Senior Finance Officer iha Asian Development Bank. Iha tinan 2009 to'o tinan 2014 sai hanesan Senior Project Officer Asian Development Bank no responsavel ba projetu bee moos ba setór privadu no finance liuhusi ADB. Iha tinan 2014 to'o tinan 2020 sai hanesan Prezidente Konsellu Administrasaun Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, nune'e mai iha fulan Marsu tinan 2020 sai hanesan Prezidente Diretór Ezekutivu CEO Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste. Profile badak oradór. Siénsias Sosiais iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Januário de Correia moris iha aldeia Lena, suku Afolokai, munisípiu Viqueque. Januário hahú eskola primária iha Eskola Katóliku São Domingos Sávio, Baucau, remata kontinua ba pré-sekundária iha Eskola São Paulo, Baucau, nune'e kontinua ba sekundária iha Eskola Santo António, Baucau. Remata kontinua iha estudu nivel universidade iha Sekolah Tinggi Pembangunan Masyarakat Santa Ursula N. de Flores, Indonézia. Kontinua hasai mestradu iha Universidade do Minho, Portugal, Departamentu Sosiolojia, espesializasaun iha dezenvolvimentu no sosiál polítika. Iha tinan 2008 to'o agora nu'udar dosente iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha Fakuldade Siénsias Sosiais, Departamentu Dezenvolvimentu Komunidade Sosiál no Inkluzaun. Tinan 2015 to'o tinan 2019, nu'udar xefe departamentu iha Departamentu Dezenvolvimentu Komunidade. Tinan 2019 to'o tinan 2020, nu'udar vise-dekanu ba asuntu akadémika, no iha tinan 2021, nu'udar xefe departamentu iha Departamentu Komunidade no Sosiál Inkluzaun, Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Tinan 2014 to'o agora, nu'udar membru movimentu organizasaun Brigada Nicolau Lobato, no iha tinan 2015 to'o agora, nu'udar membru grupu téknika iha Partidu Fretilin. Tuir mós treinamentu balun hodi aumenta nia koñesimentu, kapasidade, inklui aumenta abilidade, kursu inglés ho portugés, no partisipa mós treinamentu métodu peskiza. Atu hatene problema sosiál envolve an iha peskiza kona-ba dezenvolvimentu programa, no nu'udar oradór ou partisipante iha semináriu nasionál no internasionál, no dezenvolvimentu rurál, turizmu, kultura no sosiál inkluzaun. Di'ak, ida-ne'e maka biografia badak husi ita-nia oradór na'in-rua. Biografia ne'e hanesan motiva ita oinsá atu susesu. Di'ak, relasiona ho aniversáriu STL ba dala 12, tinan ida-ne'e tema ne'ebé maka ita atu ko'alia maka dezafiu no perspetiva ekonomia iha situasaun COVID-19. Hanesan ita hotu hatene, durante situasaun COVID-19, ita hasoru situasaun ne'ebé mak difisil iha ita-nia rain. Hanesan mós ita hotu hatene katak fontes ka média barak fó sai katak ita-nia emprezáriu ka setór privadu barak mak taka sira-nia atividade, i balun kontinua mantein, maibé redús de'it mak sira-nia funsionáriu sira. I até kazu ne'e mós tama to'o iha SEFOPE. Aleinde ne'e mós, ita-nia negosiante ki'ik sira kestiona katak sira-nia rendimentu menus durante situasaun COVID-19. Ida-ne'e problema boot ida ba ita-nia nasaun. Iha ne'e iha ona ita-nia oradór na'in-rua, i sira sei lori ita hatene no koñese kle'an liután dezafiu sira ne'ebé maka durante ne'e hasoru iha situasaun COVID-19. Atu la barak tempu, oportunidade primeiru ha'u entrega ba CEO BNCTL, Señór Brígido de Sousa, durasaun tempu 30 minutos. Tempu nafatin. Di'ak, em primeiro lugar, ha'u hakarak hato'o dadeer-saan di'ak, bondia ba ita hotu-hotu. Selamat pagi, good morning. Deskulpa, ko'alia bunak, mas ha'u la hatene bunak, bondia ho bunak ne'e dehan saida. Em primeiro lugar, deskulpa ba, saya minta maaf kepada bapak-bapak dari kedutaan besar, saya, apa, presentasi saya sampaikan dalam bahasa Tetun. Nanti mungkin kalau diperlukan nanti saya akan, apa namanya, menerjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, nanti akan dikirim kepada bapak-bapak melalui email, nanti tolong diminta emailnya. Karena sekarang sudah disiapkan dalam bahasa Tetun, nanti, apa, diterjemahkan, nanti waktu kita jadi lebih panjang gitu. Em primeiro lugar, ha'u, em nome de kolaboradores BNCTL hotu-hotu, hakarak hato'o parabéns ba aniversáriu STL ba 12. Ami husi BNCTL dezeja susesu ba STL, kontinua sai média ne'ebé ke forte, média ne'ebé ke independente, média ne'ebé ke hato'o notísias ho naran saida, onestidade tomak no fó informasaun sira ne'ebé ke ita-nia públiku merese atu hatene. Ne'ebé ha'u hato'o dala ida tan parabéns ba señór Salvador, nu'udar CEO STL, Grupu STL. No mós ba kolaboradór sira husi STL, ha'u espera katak ho tinan 12 ne'e STL sei sai boot liu, i sai média ida ne'ebé ke ita hotu-hotu bele hetan informasaun ne'ebé ke kredivel. Ne'ebé parabéns i hanesan promosaun uitoan, konta nafatin ho BNCTL nia apoiu, karik presiza apoiu ruma. Ne'ebé ha'u hanoin tema ne'ebé ke fó mai ami na'in-rua maka dezafiu no perspetiva ekonomia iha ámbitu COVID-19 ne'e. Hanoin tema ida ke pertinente tebetebes, tema ida ke relevante tebetebes ho situasaun ne'ebé ita hasoru agora. Liuliu iha ita-nia ekonomia, polítika, sosioekonómiku, iha ne'ebé ke akontese, ou ita atravesa hela iha relasaun ho situasaun ita-nia ekonomia antes no mós depois ita hetan pandemia COVID iha ita-nia rai. Ne'ebé ha'u hanoin, antes de hahú, ha'u hakarak atu hato'o dehan katak, bem, antes COVID ne'e bele dehan katak tama iha Timor-Leste, ita Timor-Leste ne'e, ita-nia ekonomia ne'e, ita bele dehan ekonomia no mós polítiku no sosioekonomia ne'e, ita dehan katak moras hela ona. Ya, ne'ebé ita dehan katak moras hela malária ka dengue, i tama tan ho COVID halo ita sai moras todan liu, bee doko ita maka'as liután. Ne'ebé ha'u hanoin karakterístika polítika, sosioekonomia, sosioekonómiku no mós ita-nia situasaun ekonomia em geral, ita hotu hatene katak iha Timor-Leste ne'e ita-nia taxa de pobreza ne'e, iha 2020 ne'e, se la, iha konforme estudu sira ne'ebé ke aprezenta ne'e, husi Banku Mundiál, ADB, no mós husi parte independente seluk katak ita-nia taxa pobreza ne'e 2020 ne'e 42%. Ho ema sira ne'ebé ke moris, ema sira ne'ebé ke konsideradu hanesan moris iha pobreza nia laran, ou iha liña pobreza nia laran ne'e, maka sira ne'ebé kada loron moris ho 1.90 dólares. Entaun, ne'e ita tama iha kategoria hanesan sira ne'ebé ke moris iha pobreza, liña de pobreza. Ne'ebé, depois ho COVID ne'e ataka tan ita, iha tinan 2021 ne'e, ita bele espera katak, tuir predisaun sira-ne'e, ne'ebé ke banku, instituisaun independente sira-ne'e hato'o katak, ita-nia taxa de pobreza ne'e parese bele sa'e to'o 43, 44%. Karik COVID ne'e sei kontinua i sei sai ameasa ba ita-nia ekonomia. I depois, aleinde ne'e, ita mós haree katak ita-nia taxa kresimentu populasaun iha Timor-Leste ne'e boot iha mundu, agora daudaun ne'e 1.9%, husi 2% iha 2019. I iha mós predisaun ruma, predisaun lubuk ida hatete dehan katak kresimentu populasaun iha 2021 ne'e bele sa'e liután. Tanba ema barak mak la servisu, ema barak mak hela iha uma de'it, entaun iha oportunidade para bele halo oan barak liután. Entaun ne'e taxa kresimentu populasaun ne'e parese sei sa'e. I ita mós hatene katak ita-nia dependénsia, ita-nia ekonomia ne'e dependénsia ba fundu petróleu ne'e, ita hotu hatene forte tebetebes. Ya, maioria ita-nia osan ne'ebé ke fundu ne'ebé ke ita uza ba investimentu ne'e mai husi fundu petróleu, tanba reseitas ne'ebé ke mai husi, tanba ita-nia esportasaun sei menus. Entaun, reseitas ne'ebé ke mai husi ita-nia esportasaun ne'e menus, i no mós reseitas iha doméstiku ne'e menus, entaun ita hatene dehan katak ita-nia ekonomia ne'e mai husi fundu petróleu maioria. Depois mós ita hatene katak tanba setór privadu ne'e seidauk dezenvolvidu, entaun dependénsia ba despezas públiku ne'e aas tebetebes. Se la iha despezas públiku, signifika katak dezenvolvimentu iha ita-nia rai ne'e sei la la'o. Ida tan maka sai hanesan mós karakterístika ne'e maka ita-nia investimentu la ekilíbriu iha área produtivu sira. No mós despeza sira-ne'e la ekilíbriu. Entaun, ita haree katak prioridades ne'ebé ke ita-nia governu halo, tau ne'e ladún forte. Entaun, dala ruma ita hasai de'it despeza investimentu, maibé la tuir prioridades ne'ebé ke ita trasa tiha ona, hanesan iha Planu Dezenvolvimentu Nasionál 2011, 2030, ita la bele dehan katak ho dixiplina tuir padraun sira ne'ebé ke ita rasik trasa. Tuir fali mai mak ita-nia setór privadu mós seidauk dezenvolvidu ho di'ak, kapitál, koñesimentu, empreendedorizmu, espíritu empreendedorizmu seidauk forte, enkuadramentu legais, buat sira-ne'e hotu. Enkuadramentus legais ne'e maka ha'u ko'alia ne'e tanba iha impedimentu barak, por ezemplu, ita-nia dezenvolvimentu ne'e labele la'o lalais, tanba iha enkuadramentu legais sira ne'ebé ke seidauk iha fatin. Orsida mak ha'u-nia ha'u sei esplika liután karik iha tempu, lei sira ne'ebé ke apoiu, fó apoiu ba investimentu husi rai-liur ka investimentu iha rai-laran, no mós ba banku sira atu fó kréditu ne'e, lei sira-ne'e seidauk eziste. Ita mós haree katak ita hotu-hotu hatene dehan katak ita-nia situasaun polítika ne'e ladún estavel, ne'e. Ita haree komesa husi 2017, 2018 até agora, sei nakdoko uitoan, ladún estavel. Entaun, desmotiva investimentu sira iha husi rai-liur no mós husi rai-laran. I tuir fali mai mak koñesimentu no kultura, no pensamentu ba dezenvolvimentu ne'e ladún forte. Ita barak liu mak ita-nia populasaun sira ladún iha kultura katak tenke buka moris rasik, maibé tanba ita-nia estadu fó subsídiu barbarak, entaun barak maka dependénsia ba subsídiu ne'e aas tebetebes no mós subvensaun públika sira-ne'e, ne'ebé ke governu fó. I atu liga mós ba situasaun ne'ebé ke banku sira hasoru, maka banku sira iha tendénsia butuk osan iha banku, maibé la fó kréditu. Entaun ida-ne'e sei bele sai mós hanesan bele dehan katak karakterístika i bele sai impedimentu, i sai ona impedimentu ba dezenvolvimentu iha ita-nia rai tanba osan la sai. Osan sira banku sira rai hela de'it, inklui mós BNCTL, rai hela de'it, ladún fó kréditu, i ladún sai hanesan, banku sira ladún halo nia papél hanesan papél intermediasaun. Ne'ebé ke mobiliza depózitu, depois husi depózitu ne'e fó fali kréditu. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e mak situasaun karakterístika ita iha ita-nia rai, haree husi parte ekonomia, husi sosioekonómiku no mós polítika. Ne'ebé se ita haree ita-nia panorama ekonomia 2019 to'o 2021, ita haree katak ita-nia GDP ne'e, iha 2019 ne'e, 2,19 bilhões, iha 2020, tun uitoan, tun ba 1,8 bilhões, no iha 2021 ne'e, predisaun katak sei tun tan 1,5 bilhões. Hanoin kolega sira hatene ona saida mak GDP, GDP ne'e total valór monetáriu merkadoria, ba produtu sira no prodús, no servisu prodús iha nasaun ida ba períodu ida. Hanoin orsida karik iha kolega sira iha perguntas mak bele husu kona-ba GDP ne'e. Depois ita haree took GDP per capita. Entaun GDP kada ema ida-ne'e ne'e hira. I ne'e ita haree katak rendimentu husi kada indivíduu iha nasaun ida, nasaun ka fatin ida ba períodu ida. Ne'e ka total nia kalkulasaun ne'e total rendimentu dividir ba ho total populasaun. Ne'ebé ita haree katak GDP per capita 2021, 2020 ne'e 1,3, saida, 1,3, deskulpa, 1300 e tal, husi 1500 e tal iha 2019, entaun ita haree katak tun. Iha predisaun katak iha 2021 ne'e sei tun tan ba 875, no ba iha 2022 sa'e uitoan, 2022. Ne'e ita bele haree katak, bele dehan katak iha relasaun ho situasaun ekonomia ita-nian ke ladún la'o di'ak, no mós impaktu ne'ebé ke mai husi COVID. Entaun GDP em geral, no mós GDP per capita ne'e iha tendénsia tun. Ita haree mós katak iha kresimentu ekonomia iha 2019 ne'e, tuir data ne'ebé ke ita iha, 1,8%. Iha kontrasaun maka'as, iha 2021 ne'e, kuaze minus 7%, besik 8%. No ba projesaun ba 2022 ne'e sei sa'e karik, situasaun ne'e kontinua, ita-nia governu kontinua halo investimentu hanesan planu sira ne'ebé ke iha, bele sa'e ba 2,2%. No karik governu investe maka'as iha 2022, bele sa'e fali ba 4%. Ita haree mós taxa inflasaun iha 2019, 0,89%, 2022, 0,49, no 2021, predisaun ne'e ne'e 1,8%, no 2022, 2%. Ita-boot sira hatene katak inflasaun ne'e saida, inflasaun ne'e mak kresimentu iha presu ekonomia iha períodu ida. Entaun, wainhira presu sa'e, dolar ne'ebé ke ita iha ne'e nia valór mós tun. Ne'e mak inflasaun, ne'ebé ha'u hanoin, ita espera katak inflasaun ne'e sei la sa'e beibeik, maibé sei di'ak liu iha deflasaun. Ida mak importante tebetebes ita nota katak taxa dezempregu iha ita-nia rai ne'e ne'e, iha 2019 ne'e, 4,42%. 2020 sa'e ba 5,06%. 2021 iha predisaun katak sei tun uitoan, maibé ha'u mós ladún hatene tanba saida mak iha predisaun tun, ha'u iha dúvidas, sei, ha'u-nia hanoin sei sa'e, sei la tun. I maibé saida mak sai problema liu ba ita-nia rai ne'e mak joven ne'ebé ke dezempregadu. Ne'e ne'e mak aas, iha 2019 de'it 12%, ha'u hanoin iha 2020, 2020, 21, seidauk iha data ida ke ita bele haree katak, maibé ita bele haree katak husi loroloron ita la'o ita haree katak joven sira tuur estrada la halo buat ida ne'e, envezde tun maibé aumenta tan. Entaun ida-ne'e katak taxa dezempregadu ba joven sira sei sa'e maka'as liután. Depois ita haree mós katak importasaun ita-nia rai iha 2019 ne'e ne'e, importasaun ne'e 590 milhões, depois 2020 tun besik 499 milhões, de 2021 tun tan ba 470 e tal, 480 milhões. Ha'u hanoin, ida-ne'e mak situasaun ita hasoru, ita-nia ekonomia, no mós, saida, sosioekonómikus no mós iha polítika. Agora ha'u hakarak ko'alia liu liga ba saida mak banku sira halo, tanba ha'u mai husi banku ha'u lakohi ko'alia barak liu kona-ba ekonomia, ne'e husik ba ahli monetáriu sira, maun João Saldanha sira maka ko'alia. Maibé ha'u hanoin, ita haree liu ba banku nian. Banku até agora, ita mobiliza depózitu, banku hotu-hotu, BRI, BNCTL, BNU, ita mobiliza depózitu agora ne'e ne'e 1,2 bilhões. 1,2, besik 1,3 bilhões, to'o juñu 2021 ne'e. Maibé, kréditu ne'ebé ke ita fó ne'e ne'e, banku sira fó ne'e ne'e, la to'o 30%. Mais ou menos 279 milhões de'it. Ne'e signifika katak banku sira la, hanesan ohin ha'u dehan inísiu, banku sira ladún fó kréditu maka'as ba ita-nia, atu nune'e kréditu, atu nune'e bele dinamiza ita-nia ekonomia. Ida-ne'e mak sai problema boot, tanba banku sira ladún halo sira-nia funsaun intermediasaun. Ita mobiliza depózitu, maibé ita la fó kréditu. Maibé situasaun ne'e ne'e akontese tanba hanesan ohin ha'u ko'alia tiha ona, iha buat barak maka impede banku sira atu fó kréditu. Partikularmente iha enkuadramentu legais sira-ne'e ne'e. Lei sira-ne'e seidauk estabelese. Por ezemplu, banku ida nia atu fó kréditu nia tenke iha garantia. Entaun, lei rai nian iha ona, maibé até agora nein ita sira ne'ebé tuur iha fatin ne'e iha sertifikadu ida komprova katak rai ne'e ha'u-nian. Entaun, seidauk iha títulu rai. Entaun, ida-ne'e sai hanesan impedimentu. Segundu, lei kona-ba reforsa kontratu. Entaun, kuandu iha disputa ruma entre banku ho kliente sira, banku sira pozisaun ida ke difisil atu foti sasán ne'ebé ke tau hanesan garantia, hodi selu fali nia obrigasaun ba banku. Ida-ne'e mós sai hanesan risku ne'ebé ke banku sira toma. I terseiru maka lei kona-ba insolvénsia, bankarota. Karik ita-boot sira hatene katak se lei ne'e la iha, kuandu kompañia ida tama iha bankarota, nia simplesmente la'o lakon de'it, sein kumpre nia obrigasaun. Maibé se iha lei insolvénsia, entaun, nia tenke kumpre nia obrigasaun, ka bainhira mak nia deklara nia insolvénsia ou bankarota i saida mak nia tenke halo. Ne'ebé ha'u hanoin situasaun ida-ne'e mak ita enfrenta, Be, agora ha'u hanoin ha'u halai liu ba saida maka ita tenke halo iha situasaun ida hanesan ne'e. Ne'ebé orsida karik iha perguntas buat saida, iha perguntas balun ha'u bele responde, maibé iha ha'u-nia aprezentasaun ne'e lubuk ida, maibé tanba ita-nia tempu limitadu. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u halai liu ba iha, ha'u bá liu iha saida mak banku sira polítika ne'ebé ke ita presiza atu halo, haree iha 2021 to'o 2023 ba oin ne'e. Primeiru, ita-nia polítika ne'e tenke apoiu setór privadu ho finansiamentu ne'ebé sufisiente. Pontuál no énfaze ba kréditu ne'ebé ke produtivu no mós transformativu. Produtivu signifika katak ita fó kréditu ba setór sira ne'ebé ke bele prodús. Ou setór sira ne'ebé ke bele transforma sasán ida, por ezemplu, matéria-prima sira-ne'e ne'e, hodi sai fali produtu ida ke iha nia valór ne'ebé ke aas liu. Ita la fa'an de'it fehuk, maibé halo nu'usá ita halo fehuk ne'e sai fali hahán ruma ne'ebé ke nia valór ne'e sei aas, ita bele halo esportasaun. Depois, ita mós tenke fó kréditu barak liu ba negósiu sira duké ba konsumtivu. I buat ida mak importante tebetebes maka kréditu ba investimentu. Ita-nia rai ne'e hakarak la'o ba oin, tenke iha investimentu ne'ebé ke maka'as liu. Investimentu iha área turizmu, iha mekanizasaun, iha agrikultura, iha, por ezemplu, be saida, iha peskas, pekuária, modernizasaun sira-ne'e hotu. Entaun ita tenke halo investimentu otelaria, tenke investimentu ne'ebé ke maka'as. Ne'ebé ha'u hanoin, ita, por ezemplu, banku sira iha ne'e hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, iha oportunidade, bele halo hela, osan barak hela, maibé ita labele fó, tanba situasaun, labele fó ba kréditu barak, maibé tanba kondisoens sira ne'ebé ke ohin ha'u mensiona ne'e, ita seidauk preenxe iha ita-nia rai. Ne'ebé ha'u hanoin, ita mós presiza haree mós iha setór manufatureira, por ezemplu, tanba manufatureira ne'e maka emprega ema barak liu. Ita halo indústria, entaun indústria roupa ka, indústria ida-ne'e, ne'ebá, ita bele emprega ema barak liu. Iha estudu balun hatete katak, kada 100 mil ne'ebé ke fó ba kréditu, se banku sira fó ba kréditu, bele kria kampu de servisu ba ema na'in-neen to'o ema na'in-hitu, kada 100 mil. Ne'ebé ita imajina, karik banku sira iha Timor ne'e fó de'it 500 milhões iha kréditu, bele emprega ema mais ou menos 60 mil kada por ano. Entaun, ida-ne'e ita haree katak, se karik kondisoens sira hanesan ohin ha'u dehan, lei sira-ne'e iha hotu ona, banku sira sente brani para atu fó kréditu, por ezemplu, to'o 1 bilhão, ita bele emprega 120 mil jovens sira ne'ebé ke la iha servisu, ou ita-nia inan-feton sira ne'ebé ke la iha servisu. I ita la presiza tinan-tinan ulun moras haruka ita-nia joven sira bá servisu iha liur. Tanba iha rai-laran mós iha kampu de servisu. Depois mós, ita mós presiza halo investimentu, por ezemplu, iha, naran saida, iha housing, abitasaun. Ita haree Dili ne'e runguranga tebetebes, entaun ita presiza investimentu iha abitasaun. Ne'ebé ke sei emprega ema barak mós. Depois mós transporte, modernizasaun transporte, hanesan bis sira halai ba iha foho sira-ne'e, táksi iha Dili, iha sidade sira-ne'e. Tanba ita agora haree, ita-nia transporte ne'e estrada di'ak ona, maibé bis sira-ne'e, ema ho fahi, bibi, manu, hotu tuur hamutuk de'it fatin ida, ladún di'ak, ladún saudavel, entaun ita tenke investe iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin, estratéjia ne'ebé ke banku sira atu halo, partikularmente BNCTL, ami hakarak atu hatún juru ne'e, másimu ne'e, kréditu ne'ebé ke be, naran saida, juru ne'ebé ke banku atu fó ba empréstimu ne'e másimu 10%. Agora daudaun ne'e BNCTL fó kréditu ne'e, ho nia juru ne'e entre 3 to'o 12%. I BNCTL hakarak hatún. Ha'u hanoin banku hotu-hotu mós iha planu hanesan ne'e, enkuantu kondisoens sira-ne'e ita preenxe. Depois hatún mós rekizitus ba garantia. Hanesan kolega sira hatene katak dala ruma ema barak mak mai atu hakarak atu foti kréditu, maibé sira xoke parede ida dehan katak sira labele aprezenta garantia ne'ebé ke sufisiente. Entaun banku sira, liuliu ami iha ne'ebé iha parte BNCTL nian, sei fó énfaze liu ba cash flow, osan tama sai, duké haree ba garantia, bele bem móveis ou imóveis sira. I depois ida tan mak se ita hakarak atu hatún juru de kréditu, primeiru hanesan ohin enkuadramentu legais sira-ne'e tenke iha, no mós iha seguru de kréditu, asuransi kréditu. Ida-ne'e tenke iha para banku sira sente seguru, karik bainhira ema la selu kréditu, seguru bele selu, nune'e sira bele hatún jurus. Ha'u hanoin ida-ne'e mak esplikasaun badak kona-ba saida mak BNCTL, no mós situasaun ita-nian, no mós saida mak banku sira iha Timor hakarak atu halo. Maibé hanesan ohin ha'u dehan iha impedimentus lubuk ida. Ha'u hanoin ha'u lakohi ko'alia barak liu, depois orsida karik iha sesaun perguntas no hatán, karik ita-boot sira bele husu, ou karik iha tempu seluk mai ita bele ko'alia barak liután. Ne'ebé ha'u hanoin ita iha situasaun ida ke krusiál, importante tebetebes, situasaun ida ke hanesan dezafia ita hotu-hotu para atu hanoin ne'e, think beyond the box. Ya. Ita labele haree dehan COVID ne'e sai hanesan impedimentu, sai fali hanesan barreira, maibé tenke hanoin katak COVID ne'e sai hanesan, transforma COVID ne'e sai hanesan oportunidade. Por ezemplu, agora COVID ne'e akontese. Entaun, saida mak ita halo para ita la dependénsia ba sasán sira husi liur? Se, por ezemplu, aban-bainrua mosu fali COVID-20 ka, COVID-21 ka, COVID-22 ka, se karik mak Vietnam, Kamboja, Indonézia lakohi, la fó, saida, la autoriza tan atu importa foos, esporta foos mai Timor-Leste, entaun ita bá hola foos iha ne'ebé? Entaun, saida mak ita tenke halo, mak ita tenke prodús ona. Ita-nia natar sira, ita-nia rai-luan, ita-nia natar sira sei iha, ita agrikultura ne'ebé ke di'ak, entaun ita tenke hadi'a mekanizasaun, irrigasaun, naran saida, fó kréditu para ema bele hola, bele kuda, bele hola, bele prodús buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, depois mós ho buat seluk hanesan pekuária, peskas, ita tenke iha kondisoens ida, abilidade para atu nune'e ita bele prodús halo rasik. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ita tenke transforma COVID ne'e sai oportunidade duké ita hotu tuur uma laran hanoin de'it COVID, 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 ita la sai husi uma laran, ta'uk demais, maibé oportunidade ne'e ita husik liu. Segundu maka, ita mós tenke tau iha konsiénsia katak ita hakarak atu join ASEAN, ya, ASEAN. Iha tempu, maibé ita atu join ASEAN ne'e benefísiu saida se Timor la prodús buat ida? Entaun saida mak ita-nia kompetitividade ne'e iha ne'ebé? Saida mak ita bele, se tama ASEAN karik, ita atu kompete oinsá ka, ita hein de'it ema mak tama mai, ita hein de'it atu konsume ka oinsá? Entaun ita presiza mós tau iha, sin, ita hotu kontente tama ASEAN, la'o bá mai livre, maibé oinsá ho ita-nia kompetitividade, ita-nia sasán, ita-nia ema, buat sira-ne'e hotu ita preparadu ka lae? Ita mós hakarak atu join WTO, Organizasaun Mundiál ba, saida, ba negósiu nian, trade. Entaun ida-ne'e mós ita presiza tau atensaun. Tanba iha free market, ita labele bandu dehan ó-nia sasán labele tama, ha'u-nia sasán de'it mak uza, tanba ne'e merkadu livre, ema nian mós bele tama, i ita-nian mós bele sai, bele bá fa'an iha liur. Entaun ita-nian saida, kafé de'it ka saida? Entaun ida-ne'e mak ha'u hanoin dezafiu ba ita hotu-hotu, liuliu ita sira ne'ebé ke joven, atu loke ita-nia pensamentu katak saida mak ita tenke prepara para nune'e ita bele kompete, ita bele prodús, kumpre, preenxe ita-nia nesesidade sira iha ita-nia rai rasik, no mós ita bele iha kompetitividade ne'ebé ke maka'as para ita mós bele hodi ita-nia sasán sira bá fa'an iha liur, tanba ita iha ita-nia produsaun, ita saida mak ita prodús ne'e iha kualidade para atu kompete ho produsaun husi nasaun seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak atu hato'o, por enkuantu, i ha'u prontu para atu hatán pergunta sira karik orsida ita-boot sira iha. Obrigadu wa'in. Deskulpa karik tempu liután. Ya. Di'ak, ida-ne'e mak liafuan simples, espera katak ita hotu-hotu bele komprende. Karik iha perguntas ka iha dúvidas ruma, orsida ita sei iha tama sesaun mak ita-boot sira bele husu. Di'ak, tuirmai oportunidade hanesan ha'u entrega ba iha dosente Fakuldade Siénsias Sosiais husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Señór João Correia. Tempu. Di'ak, obrigadu ba tempu. Agradese ba biban ida-ne'e. Onra boot mai ha'u atu mai tuur iha fatin ida-ne'e. Liuliu tanba hetan konvite husi STL, jornál antigu. I kuandu sei SD, SMP, jornál ida-ne'e mosu ita hatene uluk nia, ne'ebé horisehik kuandu hetan kontaktu, ha'u loloos todan. Todan tanba primeiru, saida, baibain kuandu ita prepara matéria ne'e ha'u husu dehan tor iha ka lae dehan prepara de'it. Ne'ebé primeira vez ba ha'u, Entaun ha'u dehan tanba ida-ne'e hetan kontaktu husi STL, entaun ha'u prontu ha'u dehan, ha'u buka to'o kolega sira husi ekonomia, se la hetan, ninia be risku ne'e ha'u mak sei bá, ne'ebé ha'u foti risku rua dala ida. Ida-ne'e, ne'e primeiru. Segundu, eventu ne'e mós importante, tanba ohin selebrasaun ba be rádiu televizaun nia tinan. Parabéns husi ami ba ita-boot sira, hein katak ba futuru sei di'ak liután, no independente i sai ezemplu ba sosiedade tomak iha Timor-Leste. I terseiru parte ha'u agradese tanba ha'u bele hetan inspirasaun di'ak husi be maun Brígido ohin, importante tebes, públiku durante ne'e ladún hapara situasaun ne'e, ne'ebé esplikasaun ne'ebé mak ohin fó ne'e importante ne'ebé alende mai ko'alia, ha'u mós be aprende buat barak husi ne'ebá. I kuatru, ha'u-nia respeitu ba parte Embaixada Indonézia, ne'ebé mak ne'e, ha'u hatene mak Pak Taufik, tanba kolega joga badminton, ne'ebé hatene. Selamat pagi, terima kasih. Saya, satu kebanggaan saya untuk bisa hadir di sini, bisa menyampaikan sedikit pemikiran. Antes ha'u halo aprezentasaun ne'e, ha'u uluk nanain hakarak atu dehan katak ha'u la'ós be expert ba be tópiku ida-ne'e, maibé ha'u tenta atu modifika uitoan ba dezafiu no perspetiva ekonomia komunitária. Tanba servisu no estudu ne'ebé mak ha'u halo, maioria liga ba komunidade. I liga ba be COVID, ámbitu COVID-19 ne'e, impaktu ne'e komunidade mak barak sente liu iha ne'ebá. Komunidade ai-leba sira ne'e mak baibain sente. Ohin loron mai tuur iha ne'e mak pelumenus rapi uitoan mós baibain. Ami-nia estudu dezenvolvimentu komunitáriu, entaun maioria sempre estudante sira bá iha baze. Entaun ida-ne'e mak ha'u hanoin katak esperiénsia sira ne'ebé mak ami hetan, ami tenta atu fahe ne'e, maibé karik liga mós ba kestoens baluk ne'ebé mak ohin CEO be BNCTL ko'alia tiha ona. Ha'u hanoin iha inísiu la'ós buat foun ba ita katak pandemia COVID ne'e, wainhira mosu nia hanesan be dezastre ida. Bahasa Indonesia karik ne'e petaka. Petaka ida ba be kualkér atividade hotu-hotu paradu. Atu nasaun superpower sira mós para hotu. Atividade sirkulasaun hotu-hotu iha mundu ne'e paradu totál tanba nia mai iha tempu ne'ebé mak hataka to'o be 30, 40 oras ida rua tolu nia laran semana ida rua nia laran ema nia vida ne'e bele bá. Iha kontestu Timor dala ruma ita hanoin tanba ida-ne'e la buat baibain. Maibé hanesan pesoál rasik mós sente ida-ne'e, iha semana ida nia laran araska, kontaktu kolega médiku balun, depois mak tenta rekupera fila fali. I ida-ne'e nia difisil loos ba iha be ita-nia situasaun. Iha kontestu Timor, ha'u hanoin karik depois ha'u horisehik, hotu tiha loraik kalan ha'u fila ha'u lee referénsia balun. Kontestu Timor ne'e, se la sala úniku nia implementa, nia implementa estadu emerjénsia. COVID-19 nia implementa estadu emerjénsia dala hira to'o agora dala 19 besik ba 20. Depois hotu tiha iha estadu emerjénsia nia laran ne'e mós ita implementa tan be serka sanitária. Labele sai husi munisípiu ida ba munisípiu seluk. I iha serka sanitária nia laran ne'e mós iha tan fali konfinamentu obrigatóriu domiciliáriu. I labele tiha ona ba fatin ida ba fatin seluk. I ao mesmo tempo ita labele vizita malu iha uma laran de'it. Entaun iha situasaun ida-ne'e ita buat ruma labele la'o iha ne'ebá. Atividade ekonomia buat hotu-hotu paradu, labele la'o. I hanesan ohin CTL ko'alia, iha kontestu ba ekonomia ne'e rendimentu automatikamente labele iha, tanba servisu la iha. Kompañia barak taka, tanba nia labele, nia lakohi foti risku, nia foti risku mós rendimentu tanba sira ne'ebé mak selu be ninia be traballadór sira. I situasaun akontese iha Timor, situasaun ne'e akontese. Pesoalmente, wainhira situasaun ne'e, wainhira estadu emerjénsia la'o, serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu ne'e la'o implementa, dala ruma ami la'o depois haree situasaun. Traballadór barak mak nia la servisu, loja balun loke maibé nia subar-subar. Fa'an subar-subar hanesan materiál ba be konstrusaun sira-ne'e. fa'an subar-subar tanba duké la halo buat ida, duké la uma. Por ezemplu, ema buka simente, ema buka rai-henek mós araska, tanba ema atu tula rai-henek, kareta labele halai. Ne'ebé, husi be kraik to'o iha leten ne'e, komunidade baibain ne'e, nia hasoru be impaktu ne'ebé mak maka'as loos iha ne'e. Impaktu ne'ebé maka'as loos tanba automatikamente ida-ne'e nia, ita bele dehan katak nia zero rendimentu lai. Ita fó ezemplu sira ne'ebé mak peneira rai-henek iha mota Comoro. Automatikamente nia labele be peneira rai-henek iha ne'ebá. I sé mak atu bá sosa, peneira mós sé mak atu bá sosa. Ida-ne'e, ne'e kestaun ita atu haree. Agora kestaun seluk mós hanesan ohin ba señór Ben STL ko'alia tiha ona, katak iha kontestu be komersializasaun ne'e, ne'e mós paradu. Esportasaun, importasaun husi liur mai labele tama. Tanba ita taka husi be tasi, rai, lalehan, taka. Loke iha eventu balun de'it mak tama mai. Ne'e mak tama mai. Ne'e maibé, iha kontestu ida be taka ida-ne'e mós hanesan hotu. Impaktu ne'e boot loos. Ya. Impaktu ne'e boot tebes ba iha hirak ne'ebé mak servisu no presiza atu han, atu hetan rendimentu ruma. Ita-boot sira ita bele haree took, wainhira situasaun la'o iha Dili laran, ai-leba sira la la'o. Husi remexio, lekedua, lori tun sira-nia tanjerinas, ai-nanas mai, tun mai, labele fa'an, labele la'o. I piór liután sira ne'ebé mak negosiante be ambulante sira-ne'e labele la'o. Labele la'o. Ami halo estudu ki'ikoan ida kona-ba negosiante ambulante iha Covid. Iha ámbitu be Covid ne'e, susar tebes ba hetan rendimentu. Tanba ida atu kumpre be desizaun ne'ebé mak ita-nia Estadu no governu foti. I ida seluk, sira mós ta'uk para, ta'uk sé moras ne'e kona. Entaun situasaun ne'e afeta tebes. Ha'u hanoin kestaun sira-ne'e, iha hanesan Dili laran, nia afeta tebes tanba ita fó ezemplu, por ezemplu, loja, ita ema labele la'o sai, tama sai labele sai, loja ou kios sira-ne'e taka, restaurante taka, vendedores be ambulante sira-ne'e mós labele hala'o sira-nia atividade, i sítiu turístiku sira-ne'e mós taka. Por ezemplu, ita haree iha Hera, iha sentru estudu be mangrove ne'e ne'e, kada semana ne'e vizitante ne'e bá hela de'it, bá hela de'it, bá hela de'it. Mas depois situasaun ne'e akontese, nia taka, entaun rendimentu labele tama iha ne'ebá. Sentru estudu be mangrove iha be Hera ne'e mós hanesan, wainhira sentru estudu ne'e be sítiu be turístiku ne'ebá kuandu loke, automatikamente iha balun ne'ebé mak aproveita atu fa'an sasán iha ne'ebá. I kuandu wainhira ne'e kuandu taka, automatikamente la iha rendimentu ba komunidade. Ya, em geral, jeralmente la iha rendimentu, tanba nia taka. Taka, entaun ema vizitante sira labele bá. I seluk tan fali hanesan dehan katak transporte públiku buat sira-ne'e mós labele la'o, operasaun labele la'o. I ida-ne'e impaktu, fó impaktu boot tebes. Estudante sira ne'ebé mai eskola, eskola taka, fotokópia rental sira-ne'e mós taka. Rental, estudante kuandu estudu ne'e hala'o, nia atu nia bá print, fotokópia, la'o maibé nia taka, nia labele hala'o atividade ne'ebá. Entaun ne'e, ba be, temi dehan pequena be empreza sira-ne'e, be usaha kecil sira ne'ebé la'o ne'e, sira labele la'o. Labele la'o tanba rendimentu labele. I ao mesmo tempo, empregadór sira traballadór servisu iha ne'ebá mós automatikamente labele be hetan rendimentu iha ne'ebá. I iha situasaun ida-ne'e, wainhira situasaun Covid ne'e mosu, iha meius balun ne'ebé mak mosu. Komunidade balu-balu mosu, tanba ne'e mak foin ami dada lia ne'ebá, por ezemplu, iha ne'ebé negósiu be online ne'e. Por ezemplu, nia, sabe, nia halo be ai-han ka, saida ruma ne'e, nia komesa publika online, Facebook ka, WhatsApp, depois nia ema temi dehan be take away, por ezemplu, ha'u halo ne'e, kontaktu nomor de'it, bele lori de'it bá. Iha kontestu Timor foin daudaun kuandu wainhira governu hatún dehan, oh, restaurante bele loke, depois lori de'it bá. Maibé ita-nia ámbitu ne'e ita seidauk toman. Iha nasaun avansadu sira, por ezemplu, hanesan Austrália wainhira sira taka be konfinamentu ne'e kuandu taka, ne'e ema la sai duni. Maibé servisu balun la'o nafatin tanba kontaktu ne'e ema lori de'it bá. Ita-nia ne'e, por ezemplu, dalan atu tama mós la loos, ninia diresaun sira la loos, entaun nia tama bá ne'e araska loos. Entaun ida-ne'e fó impaktu ba be ita-nia be negosiante sira ne'ebé mak atu hala'o. Maibé situasaun ne'ebé hanesan mós, mosu, hamosu be Sira ne'ebé mak halo negósiu ki'ik-ki'ik ne'e mosu. Por ezemplu, kuandu ha'u akompaña iha média liuliu, iha média sosiál ne'e, balu ne'e halo paun, halo molen. Sira komesa lansa sira-nia, presiza ami lori direta ba. Entaun iha ne'e, neineik-neineik ne'e inisiativa ne'e komesa mosu. Ida-ne'e mak iha kontestu ida be baibain ita temi dehan be normál ida foun ne'e, new normal ne'e. Ne'e mosu. Entaun, iha be negósiu sira ne'ebé mak ita-nia komunidade halo, ne'e presiza ona, ita tenke adapta ona situasaun ida-ne'e. Adapta ona situasaun ida-ne'e para depois ita bele, komunidade bele hetan atividade ruma, bele halo atividade ruma ne'ebé mak bele ajuda tulun sira, bele hetan rendimentu. I ida-ne'e ha'u haree kuaze la'o. Iha ne'e akompañamentu, observasaun ne'ebé mak iha média akompaña katak la'o. Maibé, iha situasaun ida-ne'e mós atu dehan katak Covid ne'e ne'e, Covid iha kontestu Timor, estadu emerjénsia, serka sanitária, konfinamentu obrigatóriu ne'e ne'e, ba traballadór baibain sira, sira-nia kapasidade ida be kompra ne'e laiha. Por ezemplu, nia pendura rai-henek iha ne'ebá, nia depende de'it ba rai-henek ne'e, oinsá mak nia bele sosa buat ruma. Negosiante ambulante sira ne'ebé mak baibain la'o. Ita baibain, ita-boot sira, ita kona akompaña didi'ak, sira ne'ebé mak kuandu fa'an modo ho be tiga roda ne'e ne'e, ne'e sira grupu ida. Grupu ida ne'ebé mak kareta tula hatún tiha ne'e, hatún tiha ne'e, hatún tiha ne'e, depois mak sira la'o. Iha situasaun tempu ne'ebá la la'o ne'e automatikamente sira rendimentu laiha. Kuandu rendimentu laiha, sira-nia kapasidade atu sosa buat ruma ne'e labele akontese. Sira labele halo buat ruma. Ya, ne'e labele, rendimentu ruma laiha. Sá tan sira ne'ebé mak ai-leba sira. Por ezemplu, balun lori tanjerinas, ananas ne'e husi Remexio, Lecidea mak tun mai. Automatikamente sira labele la'o, entaun rendimentu laiha ne'ebá. Agora, tanba ne'e mak ha'u sekunda ho buat ne'ebé mak ohin CEO BNCTL ko'alia, Señór Brígido ko'alia, kona-ba kréditu, daudaun governu iha ona be meius atu fó be kréditu ho funan ki'ik, se la sala. Iha ona meius ne'e mós nafatin ba fila fali regulamentu sira iha ne'e presiza atu haree para depois bele tau be atensaun iha oinsá mak atu bele be halo hikas fila fali ekonomia ne'e, atividade ekonomia ne'e bele la'o. Maibé dala ida tan, situasaun ida-ne'e la hatene to'o bainhira mak para, ita la hatene. Dala ruma derrepente taka, loke fila fali, derrepente taka, loke fila fali, entaun ita mak presiza adapta. Por ezemplu, ita ha'u kuandu lee no akompaña informasaun, iha Singapura ema dehan sira bersahabat ho be Covid ne'e. La'o dala ida. Ne'ebé Covid ne'e, vírus corona ne'e la'ós tan sabe. Moras ida ne'ebé mak ita presiza ta'uk, maibé tenke adapta nia. Ita mak tenke hapar ho nia para depois para ita-nia atividade hotu-hotu bele la'o. Se lae ita situasaun sira-ne'e akontese beibeik, konfinamentu obrigatóriu, buat sira-ne'e akontese hela de'it, entaun ita-nia atividade sira-ne'e ita labele la'o. Tanba ne'e mak ita presiza adapta ho situasaun ne'ebé mak foun, ámbitu ne'ebé mak foun, iha kontestu be Covid ne'e rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u presiza atu hato'o husi observasaun ne'ebé mak ami halo, aleinde horisehik hetan kontaktu maibé antes ne'e, iha atividade balu ne'ebé mak estudante halo, ami la'o estudante akompaña kontestu iha Dili laran, buat sira-ne'e la'o entaun tenta atu aprezenta ne'e, hanesan ha'u ko'alia tiha ona katak ha'u la'ós be expert ba be área ida-ne'e, maibé ha'u foka liu ba iha komunidade baibain ne'ebé mak Covid, implementasaun be ámbitu be Covid ne'e afeta tebes ba sira-nia be rendimentu familiár i kada komunidade ida-idak nian. Karik dúvidas ruma, orsida diskusaun ita bele be kompleta no klarifika buat balu. Obrigadu barak. Di'ak, ida-ne'e maka liafuan simples i barak i ha'u fiar katak ita hotu-hotu komprende. Tuirmai, ita tama ba iha sesaun husu no hatán. Iha sesaun husu no hatán, meza fó tempu ba ema na'in-haat. Feto rua, mane rua. Fó tempu ba ema na'in-haat, feto rua, mane rua. Depois perguntas ne'ebé mak ita-boot sira atu fó mai ne'e, tenke barak i simples, atu nune'e meza bele komprende. Labele dada naruk tiha, orsida ita ko'alia to'o naruk la halimar. Ne'ebé tempu nafatin ha'u fó ba iha partisipante sira atu bele hato'o perguntas mai. Tempu nafatin ha'u fó. Feto rua, mane rua. Fó mic ne'e. Favór hamriik. Temi naran i husi universidade ne'ebé. Depois hato'o perguntas mai. Di'ak, obrigada ba tempu. Ha'u-nia naran Eunita Adélia Bianco, husi Universidade de Dili. Kresimentu ekonomia kada tinan iha mudansa ka lae? No saida mak ita sei halo bainhira kresimentu ekonomia ne'e tun? Ne'e, repete neineik uitoan para ami bele hakerek. Repete fali. Kresimentu ekonomia kada tinan iha mudansa ka lae? No saida mak ita sei halo bainhira kresimentu ekonomia ne'e tun? I perguntas ne'e dirije ba sé, depois. Oradór primeiru. Obrigada. Di'ak, tuirmai. Sei iha tan? Di'ak, di'ak, favór. Perguntas ko'alia neineik uitoan para ami bele alista iha ne'e. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Julieta Soares Corte-Real, husi Fakuldade Ekonomia, husi Universidade da Paz, UNPAZ. Ha'u-nia perguntas hakarak dirije ba oradór primeiru, Banku BNCTL, Señór Brígido Soares. Ha'u-nia perguntas mak hanesan: oinsá alokasaun kréditu no taxa juru kréditu, se kuandu ita haree ba situasaun reál ne'ebé maka akontese agora, mundu hotu-hotu enfrenta COVID-19, maibé banku fó kréditu ba kliente sira, ita haree ba fali situasaun ne'ebé reál. Iha ne'ebá kliente sira-nia rendimentu ne'e menus. Entaun, oinsá taxa kréditu ne'ebé banku fó ba kliente sira ne'e bele korresponde ba sira-nia rendimentu ka lae? No oinsá mekanizmu ne'ebé mak, ou estratéjia ne'ebé mak banku iha atu bele korresponde ba osan sira ne'ebé mak agora labele halo sirkulasaun ka ita bele dehan butuk de'it iha banku ne'e? Mekanizmu saida mak banku atu halo hodi nune'e bele osan sira-ne'e fó benefísiu ba kliente sira? Ka ita bele dehan banku hanesan intermediáriu ida ne'ebé bele korresponde ba kliente sira-nia problema. Sei iha tan? Mane rua. Ita bazeia ba igualdade jéneru. Ne'ebé feto mós iha direitu, mane mós iha direitu. Ita-nia Konstituisaun RDTL ne'e garante. Ne'ebé tempu no fatin ha'u fó fila fali ba iha mane. Mane Laia? Se mane Laia, feto sei iha tan, entaun labuta ida bele hato'o mai. Agora mane lakon feto ne'ebé labuta ida. Feto sei iha tan? Maun João, iha? Tempu fó maun João. Di'ak, obrigada barak ba oportunidade. Dahuluk la haluha ha'u-nia respeitu ba meza, no mós ba ita hotu ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e. Bondia ba ita hotu. Di'ak, iha ne'e ha'u-nia naran Manuela Cardoso, ha'u husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Fakuldade Ekonomia i Jestaun. Di'ak, iha ne'e ha'u-nia perguntas dahuluk ba iha CEO BNCTL, ne'ebé ohin hateten katak durante COVID-19 ne'e, iha ne'ebá taxa dezempregu ba joven sira aumenta. Entaun, mekanizmu saida mak halo atu nune'e ita atu diminui ba iha taxa dezempregu? Saida mak ita atu halo iha ne'ebá, wainhira taxa dezempregu ba joven ne'e aumenta? Ba iha segundu nian, ba iha oradór segundu, dosente Fakuldade Siénsias Sosiais nian, Iha ne'ebá, ohin aprezenta katak kapasidade, wainhira situasaun COVID ne'e, kapasidade de kompra la iha. Entaun, maneira saida mak ita halo atu nune'e ita bele ajuda ita-nia komunidade sira iha ne'ebá? Tanba ohin esplika katak, wainhira COVID ne'e, komunidade sira labele halo sira-nia atividade sira hotu. Di'ak, obrigada barak, ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o. Di'ak, sei iha tan? Sei iha tan? Di'ak, di'ak, iha leten ne'e. Leten, leten. Di'ak. Ajuda, ajuda loke hela ne'e. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia naran Bendito Xavi, husi Institute of Business, IOB, Fakuldade Ekonomia Negósiu. Dahuluk ha'u-nia respeitu ba meza, no ba oradór, i ba akademista sira ne'ebé maka prezente iha fatin. Oke, ha'u tama ba perguntas. Ida-ne'e simples de'it. Kona-ba banku ne'ebé mak fó jurus ba kliente sira porsentu 3. Ida-ne'e kona-ba situasaun pandemia COVID ne'ebé maka mosu ohin. Se karik aban-bainrua hanesan situasaun pandemia ida-ne'e la'o normál, jurus ida-ne'e fiksu ka, jurus ida-ne'e bele mudansa? Oke, obrigadu. Perguntas mak ne'e. Perguntas dirije ba sé? Perguntas ne'e. Oradór primeiru. Di'ak, ha'u hanoin husu naran na'in-haat ona, i tuirmai tempu nafatin ha'u entrega ba iha CEO BNCTL atu responde ba iha perguntas primeiru kona Leonita husi UNDIL nian. Tempu nafatin ha'u fó. Leonita, Leonita. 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 Di'ak, obrigadu. Obrigadu ba perguntas. Husi alin Leonita husi UNDIL, loos, ne'e? Ita-boot nia perguntas ohin primeiru, kresimentu ekonomia ne'e iha ka lae ho situasaun hanesan agora ne'e. Hanesan ha'u sente ha'u-nia resposta, hanesan ohin ha'u aprezenta iha ha'u-nia be aprezentasaun ne'e katak ita agora daudaun ne'e ita ultrapasa situasaun ida katak ita-nia kresimentu ekonomia ne'e iha susar tebetebes atu halo predisaun. Ya. Ita bele halo ema, la iha ema ida maka agora ekonomista ida iha mundu ne'e maka bele dehan katak ho halo predisaun ida ke bele dehan katak la'ós 100% loos, maibé bele dehan katak 80% besik ba kresimentu ekonomia ne'ebé ke loloos. Iha situasaun ida ke inserteza hanesan agora ne'ebé ke ita hasoru hela. Liuliu iha ita-nia rai Timor, ho hanesan ohin ha'u dehan, moras ne'ebé ke ita enfrenta tiha ona antes COVID. I depois ita hetan tan pandemia ne'e, ho COVID ne'e tan. Entaun, ita susar tebetebes atu ba ita atu halo predisaun ida ne'ebé ke bele dehan katak ho bahasa karik dehan mendekati, besik ba taxa ida ne'ebé ke ita bele dehan katak loloos. Ne'ebé ha'u hanoin, hanesan ohin ha'u aprezenta katak iha 2019 ne'e ita-nia kresimentu ekonomia ne'e 1,8%. 2019 ita seidauk hetan saida, bele dehan katak be badai ka naran saida husi COVID ne'e ne'e. Maibé ita-nia kresimentu ekonomia ne'e ki'ik loos iha 2019. Hanoin fatór ida ne'ebé ke sai kontribui maka'as ba ita-nia kresimentu ne'ebé ke ki'ik iha 2019 ne'e tanba situasaun polítika ne'ebé ke ita enfrenta iha tempu ne'ebá. Ita iha mudansa governasaun, orsamentu la aprova, depois iha situasaun ne'ebé ke investimentu, tanba ohin hanesan ha'u dehan, ekonomia Timor-Leste ne'e depende ba despezas públika, despezas públiku. Se ita-nia orsamentu ne'ebé ke prevee, ita la gasta, ita la hasai, ita la investe, entaun ita-nia be, iha nia afeta, implikasaun ba ita-nia ekonomia ne'e maka'as tebetebes. Tanba ita seidauk iha setór privadu ida ke sai hanesan, bele dehan hanesan bahasa karik dehan tulang punggung. Setór privadu ne'e, private sector ne'e sai hanesan tulang punggung. Tanba ita agora buat hotu-hotu ita depende ba governu. Se governu la investe, governu la halo projetu, governu la halo ida-ne'e, la halo ida-ne'ebá ho investimentu ne'ebé ke maka'as, entaun ita-nia ekonomia la la'o. Ida-ne'e mak situasaun ida ne'ebé agora ita enfrenta. Ne'ebé, hanesan ita-boot sira hatene katak iha 2019 mak hanesan ne'e. Iha 2020, kuandu COVID komesa hahú ataka, ita iha kontrasaun, kresimentu ekonomia ne'e minus 7%. Tun, nia sira ita-boot sira haree karik iha grafik, bar grafik ne'e karik nia tun, ya, nia sai negativu. Entaun, depois iha 2021 ne'e, iha predisaun katak sei sa'e ba 2.2%. Maibé ne'e maioria mai husi, ita-boot sira bele la'o ba mai, ita-boot sira haree katak, será que iha investimentu ne'ebé ke boot, signifikante, ne'ebé ke bele kria, bele sai hanesan, bele dehan saida, hanesan bele estimula, booster ba ita-nia ekonomia ne'e iha ka lae. Ita haree katak uluk, ita haree projetu barbarak, buat sira-ne'e hotu. Maibé, ho situasaun ida agora, ita ladún haree, la'ós tanba governu lakohi, maibé tanba COVID ne'e impede ita atu halo sasán barbarak. Tanba ó hakarak bá halo projetu, maibé ema bá servisu, ema hetan moras hanesan. Ne'ebé situasaun ida ke ita hasoru ne'e dilemátik, hanesan bahasa nian karik dehan makan si buah simalakama, tidak dimakan, dimakan bapaknya mati, tidak dimakan ibunya mati. Ne'ebé, ha'u hanoin ida-ne'e mak situasaun ida ke ita hasoru. Ne'ebé, ha'u hanoin iha situasaun ida hanesan 2020, 2021, se karik ita la iha kresimentu ekonomia, ne'e ita labele fó sala ba ema ida, nein governu, nein sé de'it, tanba ita labele halo buat ida duni, tanba ema nia vida ne'e importante liu duké ke osan, duké ita hasai halo investimentu barbarak, maibé ema bá servisu, ema moras, buat sira-ne'e hotu. Agora, saida mak ita halo hanesan ohin ha'u dehan. Importante maka ba ita atu haree kresimentu, saida mak ita tenke halo pós-COVID ne'e ne'e. Agora ita tenke prepara, hanesan ohin señór dosente dehan katak tenke ita tama ba normalidade foun, new normality, normalidade foun, new normal. Entaun ita tenke halo, la'o ba mai tenke uza masker, ita tenke mantein distánsia, tenke halo ida-ne'e para atu evita COVID ne'e fila fali mai, atu da'et ba ita. Ita hakarak dehan katak tuir estudu ne'ebé ke halo, COVID ne'e sei la dezaparese. Nia sei la dezaparese. Parese nia mosu, nia sei akontese de'it hanesan, aban-bainrua hanesan influénsia ka, ou malária ka, dengue ka, maibé nia atu lakon, nia la lakon. Ha'u hanoin ida-ne'e maka sai, ita presiza toma konsiderasaun. Ne'ebé hanoin atu hatán ba pergunta husi alin feto ohin dehan katak, se será que iha kresimentu ekonomia ka lae? Hanoin depende ba polítika ita-nia estadu nian, ita-nia governu nian, depois, hanoin tinan ne'e difisil, maibé depois, ita haree took iha orsamentu 2022 ne'e ne'e, ne'ebé ke la kleur ita-nia governu sei diskute iha parlamentu. Investimentu ne'ebé ke signifikante ne'e bá iha ne'ebé. Se investimentu bá nafatin iha subsídiu buat sira-ne'e hotu, entaun signifika katak osan bele sirkula iha ita-nia komunidade, maibé kresimentu ekonomia, nia ladún afeta ba kresimentu ekonomia. Kresimentu ekonomia sei maka'as, sei sa'e bainhira ita investe iha setór produtivu, setór transformativu, ne'ebé ke bele prodús buat ruma, ita ba saida, ba sasán ka ba servisu, no bele hodi rendimentu mai ita-nia nasaun. Ida-ne'e mak kresimentu ekonomia ne'ebé ke ita hein, investimentu ne'ebé ke ita tenke halo, para nune'e ita-nia ekonomia ne'e bele krese. Se ha'u hanoin, bem, bazeia ba han diskusaun ne'ebé ke ami iha ho ita-nia governu, governu hanoin ba ne'ebá ona, para iha 2022 ne'e ita komesa, ita dehan katak kurva ne'e uluk ne'e tun hanesan ne'e, agora ita komesa buka para atu halo reverse, komesa sa'e. Maibé atu sa'e ida karik, sa'e ida ita hakarak kresimentu ekonomia to'o 5%, 6% tinan oin ne'e difisil. Hanoin parese ita bele atinje ne'e 2, 3, másimu 3%, hanesan ne'e 4% ne'e másimu ne'e ita bele dehan katak valór ida ke optimistik liu ona. Maibé ha'u hanoin governu nia estratéjia, governu nia planu, hanoin com certeza banku sira mós tenke apoiu, ita hotu-hotu, naran katak kondisoens sira hanesan ohin ha'u dehan, situasaun ekonomia nian ita estavel, COVID ne'e ita bele kontrola, ita bele jere, no mós situasaun polítika ita-nian estavel. Ita-boot sira hatene katak tinan oin ita sei iha eleisaun ida, eleisaun prezidensiál, entaun ema hotu-hotu okupadu, ita espera katak la iha, buat hotu-hotu la'o di'ak, la iha problema. Depois tinan 2023 sei iha eleisaun jerál. Entaun, com certeza, iha ne'ebá iha saida, bele dehan katak ema barak mak sei okupadu ho eleisaun sira-ne'e, ita-nia governante sira hotu-hotu tun ba halo kampaña, buat sira-ne'e, entaun sei iha impaktu. Ne'ebé ha'u bele dehan katak ba 2000, ha'u hakarak dehan katak la'ós 100%, maibé ita labele optimístiku demais ho ita-nia kresimentu ekonomia ne'ebé ke sa'e maka'as, reversa maka'as husi 2022 to'o 2023. Depois, eleisaun jerál 2023, bainhira ita iha governasaun ida ke partidu polítika ida ke manán, ou rua ka tolu manán, forma koligasaun, ka oinsá forte, i trasa nia planu, tuir nia programa sira ke nia halo kampaña buat sira-ne'e hotu, entaun ita fiar katak governu ne'e bele, governu iha tempu ne'ebá sei bele halo, saida, trasa planu no bele asegura katak kresimentu ekonomia ida ke forte. Ne'e ka? Agora, ne'e hanesan ohin númeru 2, hanoin ha'u hatán tiha ona. Saida mak ita tenke halo atu kresimentu ekonomia ne'e sa'e. Ne'e hanoin ha'u hatán tiha ona. Agora númeru 2 ne'e kona-ba alin Zuleta nian, husi, ya, husi UNPAZ. Oinsá alokasaun kréditu no taxa de juru, tanba rendimentu menus. Hanesan, por ezemplu, ha'u lakohi ko'alia banku seluk, maibé BNCTL iha situasaun ida hanesan ne'e, ami mós koko atu adapta, ajusta ami-nia, saida, taxa de kréditu ba ita-nia kliente sira-ne'e mós hatún. Por ezemplu, uluk taxa de kréditu ne'e bele to'o 14%, agora BNCTL bele to'o 3%. Ne'ebé ke ita dehan katak hatún maka'as loos. Depois mós, ne'e situasaun ida ke ita tenke halo, maibé la'ós ba hotu-hotu, tenke iha seletivu, sira ne'ebé ke presiza duni atu fó kréditu ho nia juru ki'ik ita fó, maibé sira ne'ebé ke karik iha kondisoens ne'ebé ke di'ak hela, ita la fó, ita la hatún juru de kréditu. Maibé iha situasaun ida hanesan ohin ita-boot dehan katak, be kliente barak karik hasoru situasaun ida ke difisil, liuliu sira ne'ebé ke negósiu, situasaun sira-nia, por ezemplu, sira loke loja, sira loke indústria, sasán sira-ne'e ema la hola, entaun sira-nia rendimentu menus, entaun saida mak banku halo maka banku ko'alia ho sira, para nune'e bele halo reajenda ba sira-nia kréditu ne'e. Por ezemplu, uluk, akordu ne'ebé ke banku iha ho sira ne'e, sira tenke selu kréditu durante tinan rua, maibé tanba situasaun ne'ebé ke sira enfrenta, entaun ita prolonga tiha sira-nia kréditu ne'e ba tinan tolu, tinan haat. Para nune'e sira selu kréditu ne'e, nia montante ne'e fulan-fulan ne'e bele tun. I mós halo reestruturasaun, sira-nia kréditu ne'ebé ke sira labele selu, ita fó fali kréditu foun, ho juru ne'ebé ke ki'ik liu, nune'e sira bele iha kapasidade atu selu. Ne'ebé ha'u dehan katak, ha'u hakarak dehan katak, iha situasaun hanesan ne'e banku iha fleksibilidade, ko'alia ho kliente sira, ko'alia ho nia parseiru sira. Importante mak ba banku, kréditu ne'e labele sai kréditu mal paradu, non-performing loan. Entaun, maibé salva kréditu ne'e, no mós salva kliente. Salva kréditu signifika katak osan ne'e tenke selu fila fali, i salva kliente ne'e tanba karik nia situasaun difisil, ita la'ós hodi tan be naha todan ba tau tiha nia leten, maibé oinsá ita bele halo esforsu sira hanesan ohin reajenda, reestruturasaun para nune'e nia bele selu fali nia obrigasaun ba banku. Ha'u hanoin banku hotu-hotu halo hanesan ne'e, la'ós BNCTL de'it. Depois, ohin kona-ba señór Señór Manel nian kona-ba taxa de dezempregu ba joven sira aumenta. Sin, saida mak ita tenke halo maka, oinsá ita bele tenke, hanesan ohin ha'u dehan, indústria sira tenke iha, banku sira tenke fó kréditu maka'as liu ba be manufatureira sira, ou área produtivu sira, nune'e bele kria kampu servisu, nune'e joven sira bele fila ba servisu, bele bá servisu. Ha'u hanoin la iha tan dalan seluk, i joven sira mós, dala barak kuandu ita hotu ona eskola, ita dehan ita tenke kaer loos komputadór, ita hakarak bá servisu iha kantor, ita lakohi fila bá halo to'os buat sira-ne'e hotu. Ha'u hanoin, iha situasaun ida hanesan ne'e, ita tenke husik tiha lai ita-nia ego dala ruma, ita tenke fila, tanba ita hatene ona, ita hatene lei, ita buat sira-ne'e hotu, ita bele bá ajuda fali ita-nia inan-aman sira, oinsá moderniza. Por ezemplu, ita-nia inan-aman sira kaer to'os ne'e ho sistema konvensionál, ita tenke fila fali ba sira, hanorin sira, oinsá bele uza teknolojia sasán sira-ne'e. Agora iha meius barak, hanesan ohin ami ko'alia mós, bele aprende husi ema seluk, bele liu husi YouTube, bele liu husi meius oioin, oinsá ita bele halo agrikultura ne'ebé ke di'ak, ou ortikultura ka, pekuária ka, peskas ka iha rai sira ne'ebé ke ita iha. Agora kona-ba ohin situasaun pandemia ne'e, juru nafatin ka aumenta, ha'u hanoin ha'u esplika tiha ona. Iha kondisoens balun, kliente balun ne'ebé ke labele liu, ami hatún jurus, i balun ke labele liu atu selu, ami halo reajenda ou reestruturasaun para salva sira. Ha'u hanoin ida-ne'e mak banku bele halo. Tanba ha'u dehan katak banku labele, a não ser se situasaun estremu liu, sira labele selu ona sira-nia kréditu, sama sekali sira labele selu, entaun banku bele fó, hanesan dehan katak, be saida, ho inglés karik dehan write off, ho bahasa karik hapus buku tiha, hamoos tiha. Para nune'e sira la iha no, sira hasai tiha husi livru banku nian, maibé sira sei iha nafatin obrigasaun atu selu, bainhira sira kondisoens ne'ebé iha, sira iha fali ona kondisoens para atu selu sira-nia obrigasaun ba banku. Ida-ne'e mak ha'u hanoin atu hatán ba pergunta sira ne'ebé ke ita-boot sira husu, karik orsida iha follow up perguntas ruma, ha'u prontu para atu hatán. Obrigadu barak. Di'ak, ida-ne'e maka resposta husi ita-nia oradór, i se iha pergunta ida dirije ba iha oradór segundu. Husi UNTL nian, hatete katak wainhira sira-nia kapasidade kompras menus, maneira saida mak ita halo? Di'ak, ha'u hanoin, karik se hatán husi, ha'u hatán husi perspetiva komunidade baibain, ne'e difisil tebes. Ne'e ka ba sira ne'ebé mak, por ezemplu, toma servisu iha loja, buat sira-ne'e fasil. Maibé se ba sira ne'ebé baibain ai-leba hanesan ohin ha'u ko'alia dehan tun Seremesiu, Lekedoe, ou Lelaus ne'e tun mai ne'e, ne'e la fasil, ne'e kuandu loke mai ne'e foin tun fali mai. Ya. Maibé ha'u-nia observasaun, komu ita hela komunidade nia leet, ba sira ne'ebé badaen, iha situasaun COVID ne'e sira bá halo uma halo nafatin. Uma-na'in kontratu ho sira, ko'alia ho sira, dehan halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, servisu sira la'o nafatin la'o. Ne'e meiu sira ne'ebé mak sira la'o. Maibé, jeralmente servisu públiku sira-ne'e paradu. Paradu. Tanba ne'e mak ha'u ohin dehan, iha meiu sira ne'ebé mak ohin ha'u temi dehan be, ohin temi dehan normalidade foun ne'e, normalidade foun ne'e, hakarak ka lakohi ita tenke tama iha ne'ebá. Ita tama ona iha be mundu ida be globál, mundu ida ho teknolojia. Ne'ebé kuandu uluk, kuandu 2019, não, deskulpa, 99, no, 2000, 2001, 2002, 3 ne'e, kaer be telemóvel sira-ne'e, ita sente ne'e sasán be luxu. Ohin loron la'ós luxu ona. Tanba ne'e nesesidade ona. Tanba ne'e nesesidade ona. Ne'ebé, por ezemplu, balun iha Remexio, iha Aileu, iha fatin ne'ebé, nia modo iha, por ezemplu, sira prontu lori mai, ita foti bá, bá to'o ne'ebá foti de'it, por ezemplu. Ne'e, meiu sira-ne'e ita tenke tama. Hakarak ka lakohi, mundu ne'e ita tenke adapta ho mundu. Labele mak mundu para tuir fali ita-nia hakarak. Ne'e susar. Entaun, ita tenke koko adapta ho be mundu ne'e. Nesesidade buat teknolojia buat sira-ne'e, ita mak tenke haktuir ona mundu nia hakarak. Tanba ita presiza moris, ita presiza moris, entaun, buat ne'ebé mak mundu ezije, ne'e ita tenke tuir. Ida mak ha'u ohin temi dehan teknolojia be smartphone sira-ne'e, ne'e la'ós buat luxu ne'ebé mak dehan sasán karun maibé, ohin nia karun mós ita tenke hola. Ita tenke hola, tanba ita presiza. Ne'e primeiru, ne'e kestaun ida ohin temi dehan, se ha'u ohin dehan, ba sira ne'ebé mak ai-leba sira. Ne'e susar tebes ita atu hatán, maibé iha kestaun seluk ne'ebé mak karik tama, ne'e mak ohin be CEO ohin ko'alia, hanesan joven buat sira-ne'e, ita komesa tama ona, ita sosializa ona be situasaun sira-ne'e. Ha'u tinan, la'ós tinan, semana kotuk hetan konvite husi TV, televizaun privadu ida, konvida ha'u ba ko'alia kona-ba be ekoturizmu komunitáriu. Entaun loloos ne'e poténsia barak ne'e iha hela área rurais ne'ebá, ne'ebé mak abandona hela. Ema seidauk book ida. Por ezemplu, se ita bá iha be Seloi Kraik, bá iha Soibada, bá iha Laclubar, bá área Matebian sira, bá Maubisse, Letefoho, Eraulu tesik bá ne'e, sítius be turístiku sira-ne'e abandona hela. Maibé joven barak mai Dili, ne'ebé mak loloos ne'e la hetan retornu nein rendimentu ida. Situasaun ida hanesan loloos ne'e tenke aproveita para mosu be temi dehan be juventude milian, juventude ne'ebé be kreativu ne'e, bá para depois oinsá mak ita hahú be dezenvolve. Esperiénsia sira ne'ebé mak iha ne'e, ita hahú introdús iha kraik. Tanba idade produtivu sira-ne'e, iha kraik ne'e menus ba beibeik. Menus ba beibeik, entaun wainhira kampu servisu iha Dili, iha sidade kapitál la konsege be absorve ka menyerap be forsa servisu sira-ne'e, ita tenke bá fali iha kraik, para hahú husi kraik. Tanba ne'e ba ita bele temi dehan, agora ne'e ita dehan osan ne'e kintu kantu, oinsá mak meius ne'e ita atu foti osan. Ne'ebé ha'u hanoin, situasaun difisil, maibé iha meius barak para ita tenta para atu halo. Ha'u hanoin ida-ne'e maka presiza atu reforsa. Obrigadu barak. Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e maka resposta simples, i espera katak ita-boot sira bele komprende. I tanba ita sei iha tempu, i ita ha'u sei loke tan sesaun segundu, husu nafatin ne'e, tanba ita sei iha tempu. Ne'ebé tempu nafatin hanesan ha'u fó ba mane haat. Feto na'in-rua, i mane na'in-rua. Tanba ita sei iha tempu 30 minutos. Ita sei iha tempu. Ne'ebé tempu nafatin ha'u entrega ba partisipante sira, karik iha perguntas, bele husu. Tempu nafatin. Iha perguntas? Ba feto na'in-rua, mane na'in-rua. Ajuda fó mic, ajuda fó mic lai. Ko'alia perguntas neineik uitoan para ami bele alista. Di'ak, bazeia ba perguntas ne'ebé primeiru responde tiha ona, nune'e hamosu nafatin dúvidas uitoan, tan ne'e ha'u hakarak atu hato'o fila fali ha'u-nia dúvidas ne'e ba iha meza. Di'ak, ha'u-nia perguntas ne'e dirije nafatin ba iha banku BNCTL. Perguntas ne'e ohin korresponde dehan katak taxa kréditu ida tinan uluk ne'e, iha, se ha'u la sala karik, dehan iha 14%. No ba taxa kréditu ba fali tinan ida agora tanba COVID-19, entaun nia tun ba 3%. Ita haree diferensa ida-ne'e katak dehan banku hamenus barak ona taxa kréditu ba kliente sira. Entaun, iha ne'e banku, mekanizmu ne'ebé banku halo mak, nia tenke halo komunikasaun ne'ebé di'ak ho ninia kliente sira, atu nune'e sira bele satisfás no komprende, no nafatin loyalidade ba iha banku ne'e. Entaun, banku mós sei prolonga durasaun ba kliente sira. No iha ne'e sai dúvidas mai ha'u mak prolongasaun durasaun. Entaun, iha ne'ebá banku fó kréditu ne'ebé ho 3% ba kliente, ho durasaun ne'ebé naruk. Entaun ita bele simplifika ne'e katak banku fó durasaun ne'ebé mak boot ba kliente sira, ho ninia taxa juru kréditu ne'ebé ki'ik, será que ida-ne'e sei la fó influénsia ba parte kliente nian no mós ba iha parte banku nian ka lae? Se karik iha, mekanizmu saida mak banku sei foti no halo hodi responde ba problema no preokupasaun sira-ne'e hotu? Bem, obrigadu. Ha'u-nia perguntas mak ne'e de'it. Di'ak, obrigadu ba pergunta. Sei iha tan? Karik sei iha perguntas? Hela na'in-tolu. Hela ema na'in-tolu. La iha ona? Fó, ajuda fó mic lai. Mic, mic. Ko'alia naran, i husi ne'ebé. Nune'e ami bele alisa ida-ne'e. Oke, di'ak, obrigadu ba oportunidade ne'e. Ha'u-nia naran Paulo Colo, husi mós Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, i agora daudaun mós ha'u hanesan estudante iha STL ninian. Tanba ne'e maka, perguntas, ha'u-nia perguntas ne'e ha'u dirije ba moderadór primeiru ninian. Ha'u-nia perguntas ne'e simples de'it. Relasiona ho situasaun COVID-19, iha taxa kréditu, ita bele katak menus, katun. Entaun, iha planu se, karik ba oin, ou ka fulan tanba COVID-19 ita la espera ka, ou la lakon, sei la lakon. Tanba ne'e maka karik, se ba oin maka COVID-19 ne'e enfrenta nafatin ita hanesan ne'e, husi banku BNCTL ne'e, ninia planu seluk atu dezenvolve ou ka iha maneira seluk hodi bele apoiu ka lae. Obrigadu. Di'ak. Dadeer di'ak ba ita hotu. Naran husi universidade ne'ebé? Ha'u-nia naran José António da Cunha, husi Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL. Ha'u-nia perguntas barak de'it, ha'u dirije ba oradór segundu. Relevante no mós ba iha COVID-19. Hanesan ohin oradór segundu dehan katak, ho COVID-19, halo ita-nia inan-aman ai-lepa sira susar atu hetan ekonomia. I halo, sira atu halo be lori sasán husi munisípiu mai fa'an Dili mós, sei presiza kartaun ida naran COVID, kartaun kinur mak ne'e ka. Se wainhira la iha, sira labele tama. Entaun, kasihan ba ami inan-aman ne'ebé ai-lepa, wainhira atu responde, biasa ema bolu dehan tiga kali satu. Dadeer-saan, meiudia, kalan. Wainhira, ha'u pernah nonton iha média. Ema husi rai-liur bele tama mai iha Timor. Tanba sá ita husi munisípiu ba munisípiu labele tama? Ha'u-nia perguntas mak ne'e. COVID ne'e iha Timor ka, mai husi nasaun liur? Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba perguntas. Sei iha ema ida tan. Hela, hela, hela ida. Feto. Feto. Ohin kan mane rua ona. Ne'ebé feto hela ida. Se feto la iha, mane iha, la iha buat ida. Ita ajuda malu. Ajuda fó mic lai. Husi universidade ne'ebé, i ko'alia mós naran. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Bondia ba ita hotu. Ha'u-nia naran kompletu Reinaldo Nato da Conceição Pereira, ha'u husi Fakuldade Ekonomia e Jestaun. Ha'u-nia perguntas ba iha oradór primeiru, kona-ba kréditu nian. Ohin señór temi dehan la brani atu fó kréditu boot ba kliente. Se wainhira kliente ne'e, nia iha planu ne'ebé bele fó benefísiu boot ba nia, maibé ita-boot sira la brani fó kréditu boot, tanba de'it haree kona-ba lei, kona-ba rai nian. Entaun husi dalan ne'ebé mak ita-boot sira bele fó kréditu? Obrigadu. Di'ak, tempu tuirmai ha'u entrega ba iha CEO atu bele responde perguntas husi ita-nia alin UNPAZ nian. Di'ak, ohin pergunta se ha'u la sala kapta, maka taxa kréditu ne'ebé ke BNCTL fó 3% ne'e, nia mekanizmu, primeiru kona-ba komunikasaun ho klientes, depois prolongasaun durante, prolongasaun ba durasaun ne'ebé naruk, fó influénsia ba kliente no banku ka lae, loos ka lae? Bem, em primeiro lugar, ha'u hakarak dehan katak ida 3% ne'e la'ós aplika ba hotu-hotu. Maibé se karik ita-boot sira akompaña programa ida ne'ebé ke husi Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, iha kréditu ida naran kréditu Suave. Kréditu ne'e fó ba, dedika ba emprezária sira, emprezáriu, emprezária sira ne'ebé ke ki'ik, pekenas no médiu empreza, sira ne'ebé ke sira-nia orientasaun ne'e la'ós halai liu ba halo lukru, profit. Maibé sira-nia negósiu ne'ebé ke ki'ik, foin hahú, i sira ne'ebé ke karik ita-boot sira karik hanesan, ita-boot sira karik iha ideias ruma, ita-boot sira halo negósiu ki'ik, maibé ita-boot sira presiza tan kapitál de servisu, entaun ita-boot sira bele aplika kréditu ne'e, kréditu Suave ho nia funan ne'e 3% por ano. Maibé juru normál ne'ebé ke banku sira aplika ne'e entre, hanesan ohin ha'u dehan, 6 to'o 12%. Ne'e juru normál. Ne'ebé, agora, se karik ita-boot ohin husu dehan katak, oinsá komunikasaun ho klientes. Bem, ida-ne'e kestaun komunikasaun, banku sempre halo komunikasaun ho klientes, liuhusi sosializasaun, meius ne'ebé ke iha liuhusi média sosiál sira, Facebook, website, buat sira-ne'e, i ko'alia diretamente ho kliente sira liuhusi oportunidade sira hanesan agora ohin loron ita halo ne'e. Para nune'e informasaun sira-ne'e ne'e bele to'o iha kliente sira, sira hodi hatene katak iha oportunidade atu foti kréditu ho juru ne'ebé ke ki'ik, ho juru ne'ebé sis. Ohin ita-boot nia pergunta kona-ba se karik iha prolongasaun durasaun ne'ebé naruk, iha influénsia ka, iha impaktu karik ka ba banku ka, ba kliente ka lae. Com certeza iha, com certeza iha. Primeiru ba banku, entaun se ita halo prolongasaun signifika katak osan ne'ebé ke ita fó tiha ne'e la fila fali mai lalais, tuir tempu ne'ebé ke ita determina tiha ona. Hanesan primeiru kontratu ita dehan katak durasaun kréditu ne'e tinan 2. Maibé se ita halo tan prolongasaun ba to'o tinan 4, signifika katak depois de tinan 4 maka osan ne'e foin fila fali mai banku. Entaun iha impaktu katak, saida, tanba iha atrazu husi pagamentu, entaun banku labele fó fali kréditu ba ema seluk. La'ós dehan katak la fó liu, lae. Entaun osan ne'e katak bele dehan pendente hela iha ema ida, la fila mai lalais, entaun ita labele, ha'u bahasa karik dehan labele halo be perputaran ne'ebé ke ba fali ema seluk. Entaun ha'u hanoin ida-ne'e iha impaktu iha ne'ebá. Agora ba kliente mós hanesan. Se nia selu naruk liu ita prolonga tan, entaun ita bele dehan katak todan iha nia kabaas ne'e mós sai naruk tan, loos ka lae? Maski nia funan ne'e ita bele dehan ita hatún, maibé se 3%, 3%, 3%, 3%, se ita sura hamutuk ne'e sai tiha ona hira, 12%, loos ka lae? Entaun hanesan de'it. Tanba ida-ne'e maka, maibé se karik ita la iha dalan atu ajuda kliente, i kliente mós konkorda katak ita tenke halo prolongasaun ho funan ne'ebé ke natoon ka ki'ik, entaun ita tenke halo duni tanba la iha dalan seluk. Ne'ebé la'ós banku mak mai obriga, maibé hakarak, tenke iha konkordánsia entre banku no kliente, dehan karik ita iha difikuldade atu selu ita-nia kréditu durante tinan 2, entaun oinsá ita prolonga ba ka tinan 4. Ya, ida-ne'e hanesan meius ida iha banku para atu salva kréditu ne'e, i salva mós kliente ne'e. Ita lakohi ita fó kréditu para atu oho fali kliente ne'e, ka lae? Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u-nia resposta, iha prolongasaun durasaun ne'e ne'ebé ke naruk, iha impaktu. Maibé karik se iha konkordánsia, akordu entre kliente ho banku katak ida-ne'e mak dalan di'ak liu, tanba nia la iha tan meius ida nia atu selu nia kréditu. Hakarak ka lakohi tenke halo prolongasaun, para nune'e nia bele selu, em vez de fulan ida nia selu 200 dólares, tanba ita halo ona prolongamentu ba tinan 4, nia fulan ida nia selu 50 dólares de'it. Entaun ida-ne'e bele ajuda nia cash flow, osan ne'ebé ke tama, nia bele uza fali hodi haboot nia negósiu, ne'e ka? Ne'ebé ida-ne'e meius ne'ebé ke, mekanizmu ne'ebé ke banku normalmente banku sira halo, ida mak ohin reajenda, rescheduling, ho inglés ita dehan hanesan ne'e, ida fali mak halo reestruturasaun ou restructuring. Ne'e katak ita fó fali kréditu foun para salva kréditu ida tuan ne'e ne'e. Ya. Ne'ebé, agora, ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia resposta. Depois, ohin pergunta sira númeru 2 nian kona-ba relasiona COVID-19, Taxa kréditu ne'e tun, ba oin, karik COVID ne'e sei kontinua, COVID-19 ne'e sei kontinua, banku sei fó apoiu nafatin ka lae? Bem, perguntas ne'e ha'u hanoin depende ba situasaun. Se karik, se banku nia halo nia servisu ne'e kan, ha'u hakarak hatete dehan katak ne'e la'ós banku nia osan. Banku ne'e kan simplesmente nia hola osan husi ema ne'ebé ke rai osan, i nia fó fali, nia fa'an fali osan ne'e ba sira ne'ebé ke foti kréditu, loos ka lae, nia servisu ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé se karik ita haree risku ne'e aas, COVID ne'e kontinua, situasaun ekonomia ita-nia hanesan ne'e, mak ita kontinua fó nafatin kréditu, entaun ita mós ariska kliente sira ne'ebé ke rai osan iha banku ne'e nia rikusoin kan. Ida-ne'e mak ha'u hanoin iha situasaun ne'ebé ke difisil, banku tenke tetu didi'ak, nia polítika ne'e será ke nia kontinua fó kréditu ka, ou nia hapara ka, ou nia redús. Mas ha'u hanoin atu hapara ne'e la posivel. Tanba se banku hapara kréditu, entaun signifika katak nia mós labele moris. Oinsá nia atu selu eletrisidade, nia atu selu nia funsionáriu, atu selu buat sira-ne'e hotu, nia bele hetan profit se nia la fó kréditu. Entaun nia tenke fó kréditu, maski nia montante ne'e dala ruma ami tenke redús, tanba haree ba risku. Tenke banku iha nia prosedimentu ne'e tenke mantein likidez ne'e, banku nia osan iha nia cash ne'e tenke kaer ne'e, mínimu 15%, i nia labele fó kréditu boot liu 90% husi depózitu ne'ebé ke nia mobiliza. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin, iha situasaun sira-ne'e banku sira mós tenke kuidadu, tetu didi'ak, antes nia atu fó kréditu, konsidera mós kondisaun internál banku nian, regulamentu nian, regulamentu ne'ebé ke regula banku sira ne'ebé ke mai husi Banku Sentrál, no mós sustentabilidade husi banku nian se ita kontinua fó kréditu, no kondisaun kliente sira-nian atu selu fali sira-nia obrigasaun. Por ezemplu, se iha situasaun COVID ne'e, ita nafatin, ita fó nafatin kréditu, ita la interese. Importante ami fó kréditu tenke selu. Maibé se nia la iha kondisoens nia atu selu, nia atu selu hanusá? Entaun ne'e ita dehan katak, ita oho kliente, ita oho mós banku. Ne'ebé ha'u hanoin, iha banku ita tenke jere situasaun ne'e ho didi'ak para la hodi risku ba banku, primeiru ba kliente, no mós la hodi risku ba banku, liuliu ba ema sira ne'ebé ke, kliente sira ne'ebé ke depózitu sira-nia osan iha banku. Tanba, em primeiro lugar, banku nia papél, responsabilidade prinsipál, em primeiro lugar, ne'e maka atu kumpre nia obrigasaun ba depozitante sira, la'ós atu fó kréditu. Ya, tanba ema mai rai osan iha banku ne'e, nia dehan, ok, ha'u titip lai ha'u-nia osan iha banku, bainhira ha'u presiza, ha'u mai foti fali. Agora ita foti ita osan, ita foti hotu kréditu, bainhira nia atu mai foti fali nia osan, ita dehan deskulpa, osan ami fó hela kréditu, ami labele selu ó. Entaun ne'e, ema mai ho mau-beka boot, ne'e mak buka ita, loos ka lae? Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka, saida, jestaun kréditu no fundus iha banku. Ohin señór Reinaldo, eh? Señór Reinaldo husu dehan katak se banku la brani fó kréditu boot ba kliente sira, tanba lei, entaun oinsá? Ha'u hanoin, la'ós banku labele, la fó, dala ida tan hanesan esplikasaun ohin ha'u hato'o tiha ona, la'ós la brani fó lae, maibé banku tenke tetu didi'ak. Por ezemplu, kréditu boot ne'e ita haree montante hira lai. Por ezemplu, iha BNCTL, kréditu kuandu konsidera boot ne'e mak kréditu ne'ebé 1 millaun ba leten. Ne'e boot. Maibé kuandu, por ezemplu, 25 mil, 50 mil, to'o 1 millaun ne'e, ne'e la'ós kréditu ne'ebé ke boot. Entaun ita tenke haree risku ka lae. Se karik maka ita fó kréditu ho montante boot, maibé ba negósiu ne'ebé ke ki'ik, tanba iha prinsípiu kréditu ne'e ita labele fó liu, labele fó menus, natoon. Nia presiza 100 mil, ita fó 100 mil. Labele nia presiza 100 mil, ita fó 200 mil. Entaun ida-ne'e, ou nia presiza 100 mil, ita fó 50 mil. Ida-ne'e labele akontese. Ne'ebé, agora atu dehan katak atu fó kréditu boot ka la boot, brani ka la brani, depende ba proposta ne'ebé ke kliente hato'o. Se karik nia hato'o proposta ba investimentu ida ne'ebé ke ita haree katak investimentu ida-ne'e ne'e estratéjiku, investimentu ida-ne'e bele kria kampu servisu barak, investimentu ne'e bele prodús sasán ka servisu ne'ebé ke bele hodi impaktu ba ita-nia ekonomia. No mós com certeza nia sei bele selu jurus sira para atu ba banku. Entaun, com certeza, i risku ne'e ki'ik, banku sei fó. Hanesan BNCTL, ita bele fó to'o 12 milhões ba kada kliente. Ne'ebé, depende ba ema ne'ebé ke hato'o proposta, investimentu ne'e investimentu saida lai. Ne'ebé iha situasaun COVID hanesan ohin ha'u dehan, ita haree nia nia be saida, evolusaun husi COVID ne'e halo nu'usá. Se karik maka COVID ne'e komesa tun, ita hotu-hotu bá vasina dala rua ona, taxa de COVID ne'e tun, ita-nia situasaun ekonomia komesa la'o fali. Ema ne'ebé ke hakarak mai investe nia dehan, ha'u iha rai ektare 1000 iha Natarbora, ha'u hakarak hola tratór 100 para fila rai ne'e, atu kuda fore-mungu ka, atu kuda mae ka, atu kuda, naran saida, por ezemplu, nuu ka, kelapa sawit ka, buat sira-ne'e ke ha'u presiza 10 milhões. Banku bá halo estudu, bá halo analiza, i halo avaliasaun, karik proposta ne'e viavel, banku finansia. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e maka prinsípiu sira ne'ebé ke banku kaer. Ha'u hanoin ita-boot sira hatene dehan katak, karik hatene katak iha banku, prinsípiu ne'ebé ke ami kaer ne'e mak primeiru haree ba karakter, haree ba nia kondisoens, haree ba nia kapasidade, i ikus liu mak kolaterál. Dala ruma ema fila fali, dehan katak ó tenke iha kolaterál mak ó bele hetan kréditu husi banku. Maibé kolaterál ne'e ikus liu. Signifika katak se nia iha kolaterál rai ektare 1000 mós, maibé nia karakter la di'ak, nia kondisaun, nia ekonomia la di'ak, nia kondisaun, nia kapasidade la iha, banku labele fó kréditu. Tanba banku la'ós lembaga pegadaian, kan? Se ami bá foti rai be ektare 1000 ne'e, kan nia la selu karik, ami bá foti rai ne'e, ami rai ne'ebé? Atu halo saida? Sé mak atu hola? Ne'ebé ha'u hanoin banku liuliu haree ba kapasidade ema nian atu selu fila fali. Nia cash flow ne'e halo nu'usá. Nia investimentu ne'e nia mai husi investimentu nia hetan rendimentu sufisiente para atu selu fali nia obrigasaun ba banku ka lae. Se ida-ne'e nia la preenxe, entaun banku com certeza sei hanoin dala rua dala tolu para atu fó kréditu ba. La haree ba nia atu mai ho kareta Prado ka, ho mai ho Mercedes-Benz ka, ho BMW ka, mai berdasi ka, naran saida ka, maibé haree ba nia kapasidade no viabilidade husi proposta ne'ebé ke nia hato'o, projetu ne'ebé ke nia hato'o, atu hetan finansiamentu husi banku. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak atu hatán ba ita-boot. Ha'u hakarak hatete dehan katak sé de'it ita-boot sira ne'ebé ke ita hotu-hotu tuur iha ne'e, karik iha planu negósiu ne'ebé ke di'ak, ita-boot sira iha hanoin, ita-boot sira hahú halo ona, ita-boot sira presiza kapitál de servisu, hakarak atu husu apoiu, aproxima banku. Lalika ta'uk. Kestaun de'it atu banku atu simu ka la simu, atu tolak ka atu aprova, ne'e husik lai ba ikus, sira mak halo servisu. Naran katak ita hato'o lai ita-nia proposta ne'e, depois mak banku konsidera. Ne'ebé favór ida, banku iha ne'ebá, ita tenke uza oportunidade sira-ne'e, i banku mós iha osan, ne'ebé liuliu situasaun hanesan COVID ne'e, ita-boot sira iha ideias ne'ebé ke kriativu, bele uza be fasilidade hanesan ohin ha'u dehan kréditu suave ne'e, no mós kréditu ne'ebé ke ki'ik, montante, sira ne'ebé ke montante, por ezemplu, 5000, 2000, 5000 to'o 25.000, ne'ebé ke ita-boot sira bele uza hanesan kapitál inísiu para halo ita-boot sira-nia negósiu. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u dezafia ita-boot sira hotu, universitáriu sira, para hahú hanoin ona, komesa agora, bainhira ita-boot sira hotu karik, ita-boot sira hakarak halo negósiu karik, negósiu saida. Bele prodús sasán, bele mós servisu, hanoin agora ne'e oportunidade barak fila ba ita ida-idak, karik ita iha kriatividade, ita hanoin atu halo buat ruma, halo planu, prepara, halo ona komesa investe uitoan-uitoan, depois ita presiza kapitál de servisu, ita halo aproximasaun ba banku. Obrigadu. Di'ak. Di'ak, oportunidade tuirmai ha'u entrega fila fali ba iha oradór segundu, ba perguntas husi José nian. Hatete katak COVID, situasaun COVID-19, komunidade leba sira labele asesu mai iha Dili, tanba la iha kartaun vasina. Será que COVID ne'e mai husi rai-laran ka ou mai husi rai-liur? Tempu no fatin. Di'ak, obrigadu. Ne'ebé, ba perguntas ne'e. Atu dehan hanesan ne'e perguntas ne'e, ita iha situasaun ne'ebé hanesan. Ne'e kan ne'ebé ita iha situasaun ne'ebé hanesan. Tanba atu hatán mai husi rai-laran, rai-liur, ita mak haree realidade ne'e. Ne'ebé ita iha situasaun ne'ebé hanesan. Se dehan husi foho mai, ha'u mós husi foho. Ha'u husi Matebian Huan bá mak mai, ne'ebé ita iha situasaun ne'ebé hanesan. Só ke ita ba ha'u, ha'u haree situasaun ne'e, dala ruma tanba ita-nia be, saida? Ita-nia be konsiénsia para nasaun ne'e mak seidauk. Ne'e mak seidauk tanba, por ezemplu, kona-ba vasina, ne'e, ita dala ruma ita hanoin ida negativu ne'e mak barak liu. Entaun ida-ne'e afeta tebes. Afeta tebes ba be ita para atu. Tanba ita presiza halo atividade seluk. Se ida-ne'e mak impede, entaun atividade ne'e susar atu hala'o. Maibé jeralmente ita kuandu akompaña COVID ne'e, hahú nia hanesan transmisaun ida ne'ebé mak husi be, uang Xina ne'ebá mak mai, nia prosesu ne'e la'o. Depois nia kuaze be invade be mundu tomak, nia to'o ohin loron. Ne'ebé ninia be orijen ne'e automatikamente husi ne'ebá mak mai, la'ós iha ita. Agora atu evita para númeru populasaun ne'e labele mate barak, ne'e mak iha mundu ne'e hotu-hotu tuir Organizasaun Saúde Mundiál, koopera ho be governu hotu-hotu para atu depois implementa ida-ne'e para atu redús be númeru de mortalidade ne'e atu labele akontese. Atu labele mosu be mortalidade ne'e, mosu mate barak liután. Entaun ida-ne'e mak ita, meius ne'ebé mak ita-nia governu halo ne'e atu evita. Atu evita númeru ida be mate barak ne'e. I ha'u hanoin ida-ne'e ita situasaun ne'ebé mak hanesan, ha'u-nia pesoál, ha'u temi be ai-leba sira tanba ami observa, ha'u fó traballu ba estudante sira, estudante sira la'o, depois dala ruma ha'u mós asiste la'o, entaun ami haree ida-ne'e, fatin-fatin sira ne'ebé tanba sira la tama, eskola ne'e online de'it, entaun ami fó de'it traballu ba sira, sira ne'ebé mak husi Remexio, halo took hanesan ne'e, hanesan ne'e, susar atu mai. Balun husi Hera mai hanesan ne'e, husi Lelaus tun mai hanesan ne'e, entaun husi ne'ebá mak ami hatene katak sira labele tun mai duni. Maibé sira ne'ebé husi sira-nia fatin ne'e halo traballu, depois haruka manda liuhusi be WhatsApp de'it, depois ami haree ne'ebá katak situasaun ne'e sira labele la'o duni. La'o tanba iha situasaun ida be natoon pas be temi dehan konfinamentu be domisiliáriu ne'e. Ida-ne'e situasaun ne'e labele akontese duni. Entaun situasaun atu sai, atu vizita fatin ida fatin seluk ne'e kan, hanesan ohin alin ko'alia katak tenke kartaun kinur ne'e. Kartaun kinur ne'e atu hetan kan, wainhira vasina tiha ona. Ne'ebé atu bele tama mai kan obrigatóriu tenke bá vasina. Tenke vasina para atu dala rua para depois hetan kartaun. Maibé ha'u dehan katak ita iha situasaun ne'ebé mak hanesan, ha'u rasik mós wainhira situasaun ne'e mosu, ha'u-nia tiun ida mate iha be Uatulari ne'ebá, ami labele bá, tanba foin vasina dala ida labele bá. Depois segundu, kuandu vasina segundu iha tiha, ita bele tama sai ne'e livre. I situasaun ohin loron mós ha'u haree kuaze hanesan, ne'ebé keta hanoin dehan, ita keta hanoin dehan be tanba be ida be konfinamentu obrigatóriu, serka sanitária ne'e taka ona be, buat ida COVID ne'e lakon ona. Hanesan ohin CEO Ben Cetel ohin ko'alia katak, COVID ne'e sei la lakon ida. Ita mak presiza atu adapta de'it nia, nia sei la lakon ida. Entaun ita mak presiza atu adapta, atu evita ba ita-nia saúde, buat sira-ne'e, ita mak tenke be adapta para atu depois ita-nia atividade hotu-hotu ne'e bele la'o di'ak tanba ita kona la atividade, buat hotu-hotu ne'ebé mak ohin be señór Virgílio ko'alia ne'e, ne'e ita sei bele la'o wainhira ita moris. Kuandu ita mate, akabou tudu. Buat ida, ita labele halo buat ida. Tanba ne'e atu bele halo atividade ruma, atividade hotu-hotu, ekonomia, tantu polítika, buat hotu ita bele la'o, wainhira ita moris mak ita bele hala'o buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak presiza atu hato'o, obrigadu barak. Di'ak, ba ita-nia bersama. Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e mak esplikasaun simples i ha'u espera katak ita-boot sira komprende. Karik orsida ita-boot sira iha dúvidas ruma, i tanba kestaun tempu, ha'u labele fó tan tempu. Karik iha dúvidas ruma, orsida sai husi ne'e, ita-boot sira bele konfirma iha liur, la'ós buat ida. Ne'ebé ha'u hanoin ita-nia oras mós la'o ba daudaun, ha'u atu, antes atu taka ita-nia semináriu ida-ne'e, ha'u atu foti de'it konkluzaun badak, katak loos duni, ita-nia ekonomia ne'e importante tebes iha ita-nia país. Se sein ekonomia, ita-nia nasaun ne'e mós labele la'o ba oin. Antes COVID-19 tama iha Timor, ita iha ona situasaun ne'ebé mak difisil. Ita-nia polítika sira mós la'o ronga-ranga, aumenta tan ho COVID-19, entaun buat hotu-hotu la la'o. Maibé, hanesan ohin dehan, governu esforsu an nafatin hodi ajuda ita-nia komunidade sira liuhusi maneira ne'ebé maka sira iha. Nune'e mós, Banku BNCTL mós ohin dehan la taka dalan ba kliente sira atu kréditu. Maibé, sira fó kréditu, sira sei haree ba situasaun ne'ebé mak iha. Sira presiza halo estudu i haree kle'an liu, depois haree mós ba ema sira-nia abilidade, ema sira-nia kapasidade, i depois maka fó kréditu. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u labele ko'alia barak liu, tanba ita-nia tempu, ha'u foti de'it konkluzaun badak ida-ne'e. Atu termina ita-nia semináriu ida-ne'e, tempu no fatin ha'u entrega fila fali ba iha MC. Por favor. Di'ak, obrigada ba moderadór, tanba modera ona ita-nia semináriu ba loron ohin nian, ho tópiku dezafius no perspetiva ekonomia iha situasaun COVID-19. Ami mós agradese ba oradór CEO Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, Señór Brígido Souza, tanba marka ona prezensa iha semináriu ida-ne'e to'o nia rohan. Ami agradese mós ba oradór dosente Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Señór Januário Correia. Ami mós hato'o ba agradese ba iha Kedutaan Besar Indonézia iha Timor-Leste, ne'ebé maka oferese ona fatin ida-ne'e hodi bele selebra semináriu ida-ne'e. Ami mós agradese ba partisipantes no mós universitáriu sira hotu ne'ebé mak fó ona tempu hodi partisipa iha semináriu ida-ne'e. Ami hakarak fó hatene katak semináriu ida-ne'e realiza hetan mós apoiu husi Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, Timor Telecom, Embaixada Repúblika Indonézia ka KBRI Dili, Banku Mandiri TBK Dili Timor-Leste, Pertamina Internasional Timor SA, Kompañia Silve Dili, Kompañia Montaviado. Maluk sira, keta haluha, aban ita sei realiza tan semináriu ba loron daruak nian, ne'ebé mak ho tópiku preparasaun no kontribuisaun média ba eleisaun prezidensiál no parlamentár. No ita sei hamutuk fali ho oradór Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Virgílio Guterres, oradór akademista, Señór Marcelino Magno, no mós oradór jornalista, Señór Expedito Dias Ximenes. Tanba ne'e, ami konvida ita-boot sira hotu atu hakbesik an ba iha meza hodi hola ai-han ruma antes ita fahe malu. Ho nune'e ami atu fó hatene katak iha semináriu ba loron daruak ne'e mós sei partisipa husi premiadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, ao mesmo tempo sei ensera mós semináriu ida-ne'e. Parabéns, parabéns e parabéns, Televizaun no Rádiu Suara Timor Lorosa'e. Ho nia moto, matadalan ba sosiedade livre. Se karik iha liafuan ruma maka ami ko'alia la monu ba ita-boot sira-nia hotu nia laran iha semináriu ba loron dahuluk nian, ami husu deskulpa. Husi Pusat Budaya Indonézia, ha'u Efigénia da Costa. No ha'u Leoneto Gonçalves hasesan ona husi fatin ida-ne'e, no ita sei hasoru malu fali iha loron aban. Obrigadu. Ida-ne'e mak semináriu ne'ebé mak STL Corp realiza, hodi selebra ezisténsia rádiu no televizaun STL ba dala 12. Hanesan iha semináriu ne'e ita akompaña abertura husi CEO BNCTL, Brígido Souza. I, ao mesmo tempo, sai mós oradór ba semináriu ne'e ho tópiku dezafiu no perspetiva ekonomia iha situasaun COVID-19. I iha semináriu ne'e mós oradór ida husi dosente UNTL, Januário de Correia. I iha semináriu ne'e ita akompaña oradór na'in-rua ne'e mós dezeju sira na'in-rua ne'e parabéns ba STL atu sai média independente no divulga informasaun ne'ebé kredivel. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak semináriu ne'e realiza tanba hetan apoiu mós husi BNCTL, Timor Telecom, KBRI Dili, Kompañia Monteveado no Kompañia Silva Dili, inklui mós Pertamina Internasionál. Husi Pusat Budaya Indonézia, Mascarenhas, ekipa STL hato'o reportajen. Di'ak, ida-ne'e mak rohan ba semináriu loron ohin nian. Tanba ne'e, ami atu fó-hatene katak liuliu ba estudante universitáriu sira hotu atu aban kontinua marka prezensa iha ne'e hodi hala'o tan ita-nia semináriu ba faze daruak nian. Obrigada. Antes de ita fahe malu, ita sei foto hamutuk lai iha fatin ida-ne'e. Depois de ita bá iha meza. Depois ita bá, ita sei hotu-hotu sei hakat bá iha meza hodi hola ai-han ruma. Ita bolu.